Bonjour, bienvenue sur GRF Web TV, émission Nation Arc-en-Ciel. Rama Ersapa au micro comme chaque jeudi. Alors, on rappelle que une date bien importante hier, hier c'était le 27 septembre. Pourquoi 27, pourquoi on parle du 27 septembre ? Ben, 27 septembre, l'île Maurice en entier hier ti brake lor commémoration du 80e anniversaire de l'assassinat de Anjali Kuppen. Anjali Kuppen, enn fam martir ki nou gagn lokazion de long en large koze azordi. E zisteman, nou invite azordi, se Rajen Valayden. Rajen Valayden, qui est rédacteur en chef de Capital Media et également citoyen engagé. Avan ki mo dir davantaz, les mo swet la bienvenue à Rajen Valayden. Rajen Valayden, bienvenue sur GRF Web TV. Mersi Rama, mersi pou lospitalite e se enn plezir azordi pou vinn la. Merci. Et avec moi sur le plateau, nou ena le professeur Armoogum Parsuramen. Armoogum Parsuramen, bienvenue. Bonjour Rama e mersi pou lakey e osi nou swet nou bann internot zordi, kan zot pou swiv sa program GRF Web TV, zot va aprann boukou plis ankor lor, sirtou le tem du jour. Voilà. Hein ? Alors, le thème du jour, justement, c'est bon de mentionner, Anjali Kuppen, mort pour rien, avec un point d'exclamation. Mo ti kontan osi, Rama, wi, akey mo kamarad Rajen Valayden, e ki enn konesans de long dat, wi, hein, e Kouma zot konn zot kamarad, hein ? La, mo pou les li rakont sa taler. Me pou mwa, si mo ti kontan dir, Rajen, se kelkenn ki mo respekte pou so lintegrite, wi, e osi pou so fran-parle e so analiz ki li fer de la sitiasion. Hein, li fer li dan enn fason bien profesionel, wi, bien siantifik, e li gard le ton ki bizin, wi, dan tou seki li dir. E la balans dan seki li dir. La balans dan seki li dir. E sa, li enpe rar. Wi, de nos jours, c'est vrai. Pa boukou dimoun kapav fer li koumsa, me Rajen, de par so konpetans, so expertiz ki li gagne limem dan le domenn ki li zez, mo bizin dir ki mo ena boukou respe pou li, e mo bien kontan zordi ki li pe vinn dan nou sant. E Rama, mo bizin dir osi ki mo apresie boukou tou zefor ki ou fer pou al rod bann zwazo rar. Mersi. Pou amenn dan nou studio. Pa ti fasil pou gagn sa zwazo la, hein. Alor, mo bizin dir ki le studio, le Global Rainbow Foundation Web TV, ki nou kree, se pou donn lespas, hein, bann dimoun ki nou kone ena enn kontribision pou fer, ki pe fer enn kontribision deza, vini pou zot partaz li isi avek lanasion morisienn. Right? Sertennman, nou met lanfaz plis lor langazman ver bann personn an sitiasion andikap, me anmemtan, nou abord bann size dort lintere nasional. Alor donk, welcome ankor enn fwa, Rajen. Mersi. Bien kontan ou avek nou e Res lor plato enn ti moman ankor avek nou. Wi, mo pou reste enn tipe letan la, wi. Alor, mo kontigne mo prezantasion de mo invite. Alor, mo fek dir, hein, rédacteur en chef de Capital Media, citoyen engagé, personn pa pou question sa, de par bann pozision ki ou deza pe pran, Rajen Valayden. Me petet sertenn personn pa kone, diplome an sians politik, diplome an relasion piblik, militan sindikal e aktivis ekolozik. Wi. Rajen Valayden, boukou bann dimoun inn tann parle de ou, tre souvan ou lor bann media. Fer nou konn ou enn tipe plis, me avan ki nou vinn lor sa bann ti detay la, se matin, mo koleg Kai Sinin fer ou vizit les lieux, wi, de Global Rainbow Foundation. Quelques mots là-dessus, s'il vous plaît ? Bon, mo finn deza dan lepase kouver chez Capital. Anfet, se pa mwa, se ti enn koleg zournalis ki ti fer le reportaz. Me li, toultan, ou kone Capital ti rekonet pou bann reportaz tre fidel, tre reel de la sitiasion. Wi. Me zordi, kan mo vizite, mo trouve ki li pa ti ase. Li pa vreman, li boukou pli inpresionan de seki nou ti ekrir. Ok. E se larezon ki fer nou pou, okontrer, se pa inikman dan enn lartik, nou pa kapav rezim tou seki fer isi. Ena boukou ki fer, ena boukou, sak dimoun ki vinn isi, ki travers sa laport la, li ena enn zistwar pou rakonte, li ena kiksoz pou partaze a lasosiete. E se zisteman seki mo ti dan lasal. Et combien de temps de cela, disons ? Sa remont a 7 an, wi, 7 an de cela. Donc, pourquoi je vous ai posé la question ? Parce qu'en entre-temps, isi osi inn progrese. Non, non, ena enn evolision, ena enn evolision, ena boukou bann ameliorasion, e seki tre, tre inpresionan, se ki tre souvan mo tann le profeser Parsuramen pe koz lor lateknolozi, ki tre, kouma dir, li pa komin zordi kan dan le sosial, ki nou koz, nou integre lateknolozi, nou koz de bann solision nouvel ki ena. Wi. E zot tre avanse. Dayer, sa studio la, zordi, nou pe viv bann peryod inedi sur le plan mediatik. E boukou bann remiz an kestion pe fer non selman a Moris, me osi aletranze. Wi. An Frans, par exanp, mem an Inn, ena bann nouvo mwayin, bann nouvo senn ki pe bourzone e ki pe donn lavwa a bann dimoun. E zordi, ena enn kriz pou ki bann dimoun exprim zot. Biensir, avek nou koz demokrasi, nou koz teknolozi e tou, me dimoun pe santi zot de pli an pli sa bezwin pou exprim zot, malgre ki ena enn diversite de media. Se poukwa ki nou trouv ki boukou pe emerze. E bann rezo sosio inn vinn avek tou zot bann problem ki li amene, me osi li kree enn lemond pou li mem. Enn lespas pou bann dimoun, petet an sitiasion de andikap egalman, e boukou dimoun, zot viv dan enn bil, zot viv, zot kree enn prop lemond pou zot dan lemond virtiel. Me seki arive, e zordi sa, le GRF Radio, par exanp, se dan larealite. Se pa lemond virtiel. Nou pe transmet dan lemond virtiel. Me nou pe koz bann problem reel, nou pe koz bann dimoun reel, nou pe koz bann solision ki realis ek realizab. E linisiativ reel, se pa sa, ou kone, souvan nou banaliz lemo politik. Tou seki arive dan nou lavi, se politik. Tou seki nou koze, se politik. Wi. Me se pa lapolitik partizan. Vwala. La, se laksion, se laksion, nou trouv sa, lapolitik an aksion, nou trouv vizion, nou trouv realizasion. Wi. E sa, se bann zafer ki tre inportan. Mo finn kotway pa mal de bann ONG. Nou ena boukou bann fon, bann finansman ki al dan boukou bann inisiativ, me ena kanmem, parey kouma partou, ou kone, dan tou, se pa 100% ki ena bann soz fantos, bann lorganizasion. E se sa la le dram, kot mobilizasion bann resours, ena ki pa fer gran soz e pourtan gagn boukou resours. E zordi, mo profit de sa lemision la pou fer apel a tou bann, ou kone, mem le CSR, mo ti tre kritik alepok, kan mo dir ki le CSR, li vinn minimiz lakontribision de bann antrepriz. Laresponsabilite sosial de bann antrepriz, se pa enn inisiativ ki li swiv le profi. Se pa enn zafer ki bolt on profit. It has to be built in dan lorganizasion. Wi, wi. Setadir lorganizasion, se pa atann li kan li fer profi, savedir li kapav fer tou seki anvi, marzinaliz bann anplwaye, pena bann prosedir apropriye. Lerla kan ou fini fer profi, ou pran 2%, ou al donn, ouver sarite. Non. Se enn zafer ki li inbuilt, li inbuilt dan loperasion zantrepriz, ke se swa pou bann dimoun otreman kapab, ke se swa bann dimoun ki, kouma dir, ki ou bizin, mem anver anplwaye, bizin bann kondision ki korek. Tousala, li bizin inbuilt ladan. Ou konpran? E osi, bann kontribision ki zot fer, se pa fer li antan ki enn marketing, me antan ki enn responsabilite, parski tou seki arive otour de nou, li konsern nou. Wi. Right? Tou seki pe arive isi, nou, le diabet, par exanp, nou pe koz plizier bann konplikasion ki lie a bann diferan maladi, li kapav afekte enn planton, parey kouma le CEO, e a tou moman, sa bann dimoun la, nou telman nou kapav krwar nou for, nou solid, nou kapav, nou existe par noumem, non. Nou toultan bizin bann lezot dimoun e nou bizin koumans par ed bann dimoun otour. Mersi, mersi Rajen Valadien pou sa tre zoli introdiksion la. Mo retourn avek profeser Armoogum Parsuramen. Alor, zisteman, e nou vinn kelke mo lor nou invite, apre nou kontign davantaz, parski nou pou rant dan le vif di size konsernan Anjali Coopen. E avan ki nou al davantaz, Mirama, si tu permet mwa, mo profit lokazion zordi, right, pou regle enn kont de 31 an. Regle enn kont, wi, si mo kapav apel li, si mo kapav apel li koumsa, mo enn vokabiler inpe feb, donk se tou seki mo kapav dir. A lepok, profeser Parsuramen ti minis de Ledikasion, ti dan lezane 90. E mwa, mo ti prezidan asosiasion bann etidian. Wi. Ok. E sa lepok la, li ti pe organiz bann rankont interaktif avek bann etidian. Nou pe koz segonder, tersier, kouma la? Segonder. Segonder. E enn de bann, tersier osi, ti tou, ti konbine sa, ti fer sa dan Octavier. E dan enn de bann sesion parey a Octavier, mo rapel mo ti gagn bann doleans de bann etidian ki an Ind, avek enn konsil ki ti laba, Misie Raman. Mo ankor rapel so nom, e ti ena enn seri bann problem. Me ou kone, Otan ki ou trouv mwa zordi avek lenerzi revandike, ou kapav mazine alepok la, ki kalite mo ti ete. Insolan, teribleman, ou konpran, pa ti tro ekoute osi, hein. E ti anbale, ti vif. E mo ti fer bann repros o minis de lepok, right, mo ti dir li, parski, wi, parski enn seri bann kiksoz. E li ti tre kalm, li reponn mwa seki bizin reponn, li pou look into it. E efektivman, par laswit, bann problem inn regle. Me zame mo'nn gagn lokazion pou eskiz momem. Eskiz ou, poukwa? Pou sa insolans, pou sa virilans avek ki, e sirtou bann propo. Bon, selon la definision de Obrigado, wi. Right? Me lintansion, sete pa de nwir, lintansion, se de veikil enn mesaz, e ki mo touzour pe fer, dayer, lor soz. Me mo realize ki I was shooting the wrong person, apre le kou, me zame mo'nn gagn lokazion prezant mo eskiz pou seki mo ti fer sa lepok la, e tout oner a li, avek so kalm ki li finn ena. E dayer, ziska ler, mem so bann adverser politik kapav rekonet ki se enn dimoun tre kalm e li pran bann kiksoz bien. Nou gagn demonstrasion yer ankor, hein. Wi. Me se 31 an apre, right, e mo'nn vinn kot li, dan so biro. E mo ti a kontan. Nou koumans sa lemision, hein, dabor par mo prezant mo eskiz. Professeur Parsooramen, la parole est à vous. Ou rapel sa insidan la, ou? Pou et onet, hein, mo pa rapel bann detay insidan, me mo kone kouma Rajen pe dir. Mo ti fer enn devwar kom minis Ledikasion. Et minis Ledikasion pou tout lafami de ledikasion. Mo ti apel sa Education Family. E ladan, ena tou bann stakeholder ladan la. Alor pou mwa, ena le minister, si mo koumans par la, ena osi bann profeser, bann paran e bann zelev. Ou ti integre zot ladan? Alor, ena enn tandans, kan nou minis, nou gagn zis enn group ou de group. Ou pa gagn tou partner. Ou pa gagn tou partner. Alor, mwa, dan mo lespri de kouma ramenn tou dimoun ansam. Feder zot tou, wi. Federe. E kan mo'nn servi le term tout au long mo manda de 13 an, mo'nn servi term Education Family. E mo krwar ladan. E mwa, kom minis, mo'nn santi mwa, kouma dir, mo ena enn devwar. Non partizan osi, hein. Mo ti touzour non partizan dan mo bann travay ministeriel. Alor, mo dir, mo bizin get tou bann konpozant pou zot kapav, zot osi kontribie. E avek sa dialog konstan ki mo ti fer avek tou bann stakeholders, mo kapav dir sa ti permet mwa amenn boukou bann devlopman. Alor, si mo pran, mo pa pou rant dan bann detay bann lezot konpozant, les mo pran bann etidian. Kan mo'nn vini, mo'nn trouve ki nou pa pe ekout bann etidian. E mwa, mo pou donn enn ti lexanp, Rama, lekol primer, kan mo al vizite, mo met met lekol out of the class, inspekter, tousala, ki vinn ar mwa la, zot tou out. Mo asiz ek zanfan, mo tousel. Zanfan, primer? Primer, siziem. Wi, wi. Sa osi, mo temwin, mo siziem a lekol Louis Nélan. E mo rapel, momon. Alor, mo vini, mo asiz ek bann zanfan, mo met zot alez, mo fer zot, kouma dir, vinn konfortab pou koz ar mwa. E la, mo aprann boukou plis ki mo bann inspekter dir mwa. Mo kone enn fwa enn zelev leve dir mwa, enn fi dir mwa koumsa, "Misie," pa Louis Nélan, enn lot lekol, hein. "Misie, twalet la bien malprop, mo pa kapav ale." Me sa, li tous twa. Bien sûr. Dezieman, ena zelev dir mwa, profeser, pa tou, hein, ena bann exsepsion. Profeser vinn dan klas, li pe dormi dan klas. Alor, tou sa bann zafer la, ki mo pa pou gagn li, pa bann inspekter, pa met lekol la. E si zot ti la, prezans, pou zelev la pa ti pou dir nanye. Exactement. Alor, donk, sa permet mwa, mo pe dir li, se enn stratezi ki mo ti ena mwa, enn lapros, pou kapav res alekout de tou bann sekter. Mo al dan enn landrwa, enn paran, enn PTA ou enn paran dir mwa tel problem dan tel lekol, be sa, li vinn toutswit lor latab mo biro, e mo pran aksion apre. Alor, pou bann etidian an partikilie, mo bizin dir, mo ti, a tou le nivo, hein, me sirtou o nivo segonder e tersier, mo ti amenn dan mo master plan, dayer, hein. Mo bizin dir, mem pou master plan, kan mo prepar li, enn sapit lor bann etidian finn prepare par bann etidian. Se Student Council, dan enn gran reynion ki nou fer a Liniversite Moris, sakenn amenn zot lide, e le master plan kontenir tou bann rekomandasion ki nou bizin, from de bann etidian ki nou done. Alor, pou mwa, sete inportan. E dan kad sa rankont ki mo ti fer, kouma Rajen pe mansionn sa, e 31 an de sela, e mo bizin dir ki sa problem ki ti pe arive bann zelev hein, malmene an Inde an partikilie la, wi, par le konsil, be enn zafer ki preokip mwa. E mo pa kone Rajen, sipa mo'nn gagn lokazion zwenn li alexteryer, me kan mo vwayaze, mwa, kot mo ale dan ninport ki pei, si ena bann etidian morisien, mo al liniversite, mo zwenn zot. Wi. Ou ti zwenn bann la dan Chennai. Wi, alor mwa, kan mo pe ale, koumsa mo fer enn devwar, reyni zot, zwenn zot, ekout zot, epi pran bann aksion ki bizin. Tout à fait. Right? Alor, si mo lapros sa, kan enn dimoun fer mwa enn kritik, mo pa pran li negatif. Seki Rajen finn konfirme dayer. Absoliman. E mem dan lezourno, kan ena bann kiksoz ki ekrir kont mwa, mo touzour pran not. Si vreman ena enn refleksion pou fer, pou gete ki bann problem la, mo pran li e mo pran aksion apre. Pou ameliore. Alor pou mwa, se enn minis, li pa kapav enn minis, kouma dir, ki li krwar li dan so biro, li kapav asize, dikte tou. Comfort zone. Li pa ditou sa, pa ditou sa. Li bizin enn dimoun ki alekout de lapopilasion. E sa inn permet mwa servi lepei pandan 13 an, san bann gran boulversman dan le minister de Ledikasion. Wi. Right? Alor, donk, mo bizin dir Rajen ki, kan li'nn lev problem la, pou mwa, mo'nn santi ki enn zenn ki ena enn konviksion pe koze. Mo pa kapav, mo pe la, kouma dir, mo pe pran li kouma mwa, enn papa dan lakaz, zanfan pe koz vreman enn verite ki pe rakonte. Li pe fer sa par konpasion pou sa bann dimoun ki pe soufer la, e mo pa kapav, mwa, discard li koumsa. E se pa ditou mo lapros, hein. Alor, sa, se enn kiksoz ki mo panse tou minis, an partikilie ledikasion, bizin ena. Nou pa kapav ferm nou laport ek bann dimoun, parski se zot ki donn nou tou bann eleman pou nou kapav zer minister la e reponn a laspirasion de lapopilasion. Alor, vwala sa pwin la. E enn lot zafer mo ti kontan dir, Rama, avan, wi, sertennman, hein, sertennman, sertennman, kouma mo dir, mo kone le bonn fwa, e sa inn permet mwa koriz enn difikilte ki bann etidian ti pe gagne, e sa mo'nn aplik li partou kot mo'nn ale, hein. Tre bien. Alor, pou mwa, donk, li inportan ki, dan le sekter de ledikasion an partikilie, ki nou res alekout a tou bann stakeholders, e sa ki permet nou amenn enn devlopman dan le domenn. Mersi. Wi, Rajen. E sa konsiltasion la, se exakteman, zordi nou la pou koz Anjalay. Wi, nou pou koz Anjalay la. E le problem de 27 septanm 1943, li koze zisteman kan si pa ti ena konsiltasion. Wi. Vwala. Absoliman. Donk, nou pe deza fini fer enn pon dan le size. Wi. Vwala. E wi, alor, Rajen Valayden, tre souvan ou defrey lakronik, hein, tre, tre, tre souvan. Me dir mwa enn ti kou, d'où est venue pour vous cette passion pour le monde syndical ? Eski nou kapav itiliz le term militan sindikal? Bon, mo pa kone kouma apel sa. Mo trouv, kan mo trouv enn zafer pa bon, mo trouv bizin dir. Ki apel li militan, ki apel li aktivis e tou sa, se bann non ki finn done, kinport le non. Se, mo panse, le devwar imin, parski gete, zordi, apre 80 an, ki nou pe dir ki Anjalay Coopen ti enn sindikalis. Me alepok, pa ti rekonet li kouma enn sindikalis. Lasosiete ti rekonet li kouma enn analfabet, kouma enn fam lakaz ki li dan so mari travay, se tou. Pa ti ena, se apre kou ki nou pe met bann tit, bann non avek tou. Me mo panse, se pa what's in a name, what's in a title, ou konpran, se rien a voir avek sa. Se limin, parski mo mem pa reflesi antan ki patriot, e plizier fwa mo finn dir sa, pou mwa, se antan ki sitwayin di mond, antan ki lokater lor sa later la, kan nou trouv enn zafer ki dan ninport ki parti di mond, li nou devwar pou reazir, pou resanti kiksoz. Bizin enn lapel. Bizin enn lapel. Parey kouma get dan bann ka bann zenosid, se pa ke le Sri Lanka ou Lapalestinn ki li vinn, kouma dir, kominotarize. Pou mwa, sete, mo'nn koz lor Rwanda, mo'nn koz lor Congo, lor East Timor, lor tou bann pei kot ena zenosid, parski nou interpele par seki arive. E sa, se enn gro problem dan nou sosiete. E parski get la, pou mwa, enn de bann zafer ki fer tre sagrinan, se ki azordi, Anjalay Coopen, li vinn, kouma dir, patrimwann d'enn kominote, alor ki li patrimwann d'enn pep. D'enn pep. De Maurice. De Maurice. E se inikman, li bon, li vre, li apartenir, li ena enn idantite e tou sa. Mem bann lezot dimoun ki finn sakrifie sa zour la, zot apartenir a enn sertenn kominote. Me taler kan nou pou abord bann retonbe de sa insidan la, nou pou trouve ki boukou kiksoz ki nou ena azordi, right? Ki ou apel Ahmed, ki ou apel François, ki ou apel ninport ki non ou ete, se bann dimoun inn benefisie de boukou, boukou kiksoz ki zot pa mem okouran, ki sa finn gagne avek sakrifis sa bann dimoun la. Right? Tre souvan nou oubliye pou rann a zis valer kontribision de sa bann dimoun la. Non, parski ou kone, listwar est toujours racontée par bann dimoun, les vainqueurs, les bann dimoun ki anvi nou konn enn faset de listwar, ki apropriye, ki, kouma dir, ena enn gloss lor zot, ou konpran? Me ou ena listwar ek zistwar, ou konpran? Quelle est la différence que vous faites entre les deux? Me zistwar, se, kouma dir, sa mo dir, dimoun vinn rakont ou bann zistwar ki pa selman ki vre. Zot version. Wi. Pou fer zot paret in a good light, ou konpran? Me ena boukou bann detay ki omet, bann zafer ki'nn pase, zordi ou mazinn ou, kan nou koz lartizana, nou koz enn dodo made in China. Wi. Ki, alor ki nou ena enn seri bann kiksoz dan nou listwar, kifer nou pena enn figirinn de Anjalay, kifer nou pena enn figirinn de Ratsitatan. Ou konpran? Ena enn seri bann dimoun dan nou listwar ki'nn kontribie. Nou pena bann liv ki repertorie tou sa. Nou pena bann bann desine ki nou kapav fer desin anime, nou kapav fer t-shirt, nou kapav fer enn seri bann kiksoz. Ben, zisteman, nou pe koz de ledikasion. Wi. Mo retourn avek le profeser Armoogum Parsuramen, ex-minis de ledikasion. E profeser Parsuramen, avan ki ou dir kiksoz adisionel, mo panse, mo sir ou ena kiksoz. Pourquoi dan nou curriculum, mo pe koz avek le minis, lansien minis de ledikasion, pourquoi dan le curriculum éducatif, nou pena, par exanp, tou seki Rajen pe dir, savedir laparti istwar, tou seki nou pe koze la, hein? Mo bizin dir, alepok, ti ena listwar dan lekol, hein. Ti ena e ti mansione plizier bann zafer, hein. E mwa, mo'nn terminn, mo'nn kit minis, ena 28 an, 29 an la. Me mo tann dir, inn reviz bann curriculum. E la, mo'nn aprann enn zafer ki'nn etonn mwa boukou. Mo'nn gagn sa de enn personalite ki dan liv listwar, par exanp, inn anlev non Sir Seewoosagur Ramgoolam. Mo'nn tann sa mwa osi. Eski se vre? Je ne sais pas. Mo pa kone, mo pou verifie, mo bizin verifie, sa mo pe dir avek enn rezerv. Rezerv, mo'nn aprann sa, hein. E, be si nou pe koumans fer sa bann kalite zafer la, lerla li grav pou listwar nou pei. Tre grav. Nou bizin kapav onet, rekonet. Bien. Alor la, mo ti kontan, mwa, li inportan, Rama, hein, ki li Anjalay, ki li bann lezot gran tribin ki finn ena, zot bizin ena a la konesans de bann etidian. Vwala. E se pou sa ki pou Anjalay, taler mo pou dir de mo par rapor a ki nou pou kont fer apre. Apre sa, mo pou lezot, Rajen, mo pe bien keen pou aprann de twa, hein, ki bann lezot eleman ki to pou avanse dan sa emision la. Me mwa, mo ti kontan dir enn zafer. Yer, ti enn zour vreman tre solanel pou mwa. Pou mwa, mo pe dir pou mwa, sa linisiativ ki mo'nn pran la, e kouma ou kone, Rama, mo pa'nn servi okenn bann lezot fondasion ki mo ena. Hein, mo zer Global Rainbow Foundation, sa se pou bann personn an sitiasion de andikap. Sof enn ti intervansion ki mo'nn fer pou nou kamarad sindikalis, Follet. Misie Auguste Follet, right? Me linisiativ mem sa, kan pe lans sa inisiativ Anjalay Coopen, mo bizin dir sa inn koumanse avek sa deba ki ti ena lor so non dan Guinness Book of Record. Hein, la mo salie bann dimoun ki ti pran ledevan sa lepok la, e ena Ganesan Nanavi, ena Kanak Sabi, hein, Devarajan Kanak Sabi, e bann lezot group ki ti vinn fer atir latansion ki enn mankman terib dan enn soz internasional, met zis Anjalay Stadium. Right? Lerla zot fer enn konba, e la osi mo bizin dir ki gouvernman pran 3, 4 mwa pou pran enn desizion parey. Mo ti minis de ledikasion e de lakiltir. Hein, sa kan te pretex laktiel minis de lakiltir finn done pou pa pran aksion, pa al kabine, bizin atann lot, bizin, tou sa la bann zistwar sa. Mwa, dan enn semenn, Konsey de Minis ti kapav pran desizion la, ki apre ki'nn dekouver sa, vini dir, nou'nn trouve enn mankman ladan, vwala, nou pe koriz li, e nou pou met non la toutswit. Ziska zordi, pankor remet sa non Coopen la dan Anjalay Stadium. Nou'nn pran foto yer, li ankor parey. Oh, mem yer osi? Wi, alor, ti ena enn gran anons dikote di minister pou vini yer, pou fer enn gran manifestasion, et cetera, pou met non la, e fer enn seri zafer, hein. Alor, pou trouve kalite mankman finn ena, hein. Alor, pou mwa, nou, kan nou'nn organiz sa, apartir de la, mo dir, nou'nn gagn lide, 80em aniverser, nou dir, pa kapav rat sa. Li enn dat, enn moman for, e lerla, nou dir, nou pou organiz kiksoz pou mark 80em aniverser de fiziyad de Anjalay Coopen ek so bann kamarad. Wi, wi. Alor, donk, nou realize yer, kan nou fer sa program la, mwa, mo'nn konsantre boukou lor la. Mo'nn fer li ek enn lespri bien, bien focus, pena nanye politik partizan. Right, fason nou'nn fer program la, dabor, mo bizin enn landrwa pou gagn stati Anjalay Coopen. Mo pa pou koz lor la zordi, Rama, ena enn lot epizod ki mo pou koze apre. Wi. Lor kouma sertin bann dimoun, hein, kapav al met girland kot, kapav al met soz, hein, met bouke fler, tousala, lokazion Anjalay Coopen. Me kouma zot pran bann desizion dan enn fason bien, bien narrow-minded e ki pa fer loner, wi, hein, sa bann gran dimoun ki ena la. Alor, sa mo pou koz sa enn lot zour, me mo dir, yer nou anvi fer enn kiksoz pou rann omaz Anjalay Coopen. E mo bizin dir, mwa, mo enn krwayan, mwa, hein. E mo kone Anjalay Coopen, sirkonstans ki'nn arive, li ti pe fer lapriyer, li. Wi, wi. Ek so bann travayer ansam pou revandike. Se enn zafer bien for sa, hein, parski ki nou bann anset kan ti vinn Moris ti ena? Ti ena zot lafwa, zot amenn zot mourti avek zot. Right? Zot priye, kan moman difisil, samem ki sey soulaz zot. Alor, li, li pe fer lapriyer, right? E pi inn ariv seki inn arive. Alor, pou mwa, se enn moman tre inportan, nou bizin selebre li avek enn fason bien solemn. Se pou sa ki mo'nn fer dan lorganizasion, se Armoogum Parsooram Foundation, mo bizin answit dir de mo. Se enn fondasion ki mo'nn kree pou permet mwa fer bann aktivite andeor kad Global Rainbow. Wi. Mo pa le melanz li, andeor kad Liniversite Trwaziem Az. Koumsa, mo kapav fokis lor bann kiksoz ki mo krwar. Wi. Par exanp, mo selebre tou le lane isi laniverser Mother Teresa. Depi 7 an nou pe fer li, hein. Mo selebre Gandhi Jayanti, laniverser Gandhi. Alor, pou mwa, se bann zafer ki inportan, sirtou pou konvey enn mesaz a bann zenn, pou zot inspir zot de bann dimoun koumsa. Right? Bann role model. Role model Nelson Mandela, et cetera. Alor, mo pou cut short la, pou Anjalay Coopen, kan nou dan sa refleksion la, nou bizin selebre sa 80em aniverser. Ena plizier kamarad inn donn koudme, hein, mo bizin dir. Me la, ti ariv enn moman ke nou ena enn stati pou Anjalay Coopen, nou kone kot li ete. Enn plas korek, li ena enn sinbol isi, hein, me selman, li pa aksesib. Alor, dan sa refleksion la, nou'nn rod fer demars pou gete kot nou kapav met enn nouvo stati Anjalay Coopen. Right? Mo pa pou rant sa lot epizod la, mo pou dir, mo pou rant zis epizod yer. Wi. Alor, kan nou pe reflesi sa, mo'nn al zwenn bann prezidan tanp. Wi. Sa plas kot nou met stati yer la, li a 400 met ou 500 met depi kot ti ariv sa fiziyad la. Hein, dan Sugar Camp, wi, bann la kone sa, hein. Alor, bon, dabor, lasosiete, mo bizin dir, le prezidan Coville, et cetera, zot ena enn bay etablisman. Enn bay 99 an. E pa pe ras sa ar zot, enn prime land sa. Si pran sa, fer enn gran devlopman la, konbien li koute? Etablisman, depi boukou lane, finn donn zot sa terin la, lor enn bay 99 an, hein, enn nominal rental, right? E dezieman, kan zot tanp ti kase pandan siklonn Carol, inn bouz zot, inn amenn zot isi enn plas boukou pli pratik, e inn konstrir sa premie tanp la pou zot. Alor, mo pe dir sa avek enn sertenn refleksion lor sa zes ki zot inn fer la. Ou konpran? Pe permet tou, bon, bizin dir, nou kapav kone listwar ki'nn arive, me tou bann etablisman finn donn later bann kominote, diferan group, enn bout terin pou zot kapav fer zot tanp. Boukou nou bann Kovil dan bann kan. Parski nou bann anset, kan ti vini, se dan kan ki zot pe gagn zot, fer zot lapriyer. Right? Alor vwala, nou'nn fer sa travay, nou fer sa soz la yer avek enn fason bien solemn. Mo'nn swazir kom partner JNP, parski zot reprezant bann sindika ki travay dan lindistri sikriyer. Epi, letanp ki finn ena kouraz, zot aksepte. Kan finn propoz zot sa lide la, zot aksepte, e pou met stati la dan lansint di batiman, pa dan lakour Kovil, andeor, me dan zot propriete. E zot propriete, se enn bay. Nou finn ekrir Terra, Terra inn ekrir nou ofisielman. Finn dir zot pena okenn obzeksion ki nou fer sa. Ou konpran la? Me tou sa bann zafer inportan, parski pou kapav fer tou seki nou'nn fer yer, si mo pa ti gagn terin, si pa ti gagn permision gagn terin, pou, so, la pa ti pou kapav fer li. E mo bizin dir, finalman, kouma Rama ti pe dir mwa gramatin, me sa plas la, li ideal. Wi. E le prezidan Tanp ti dir mwa sa, hein, bann prezidan Tanp, ki li Rajen Chinnathambi, former president, ek Manaven Moonisamy, aktiel prezidan. Zot dir mwa, enn zoli plas nou'nn trouve. Nou met li la, kifer, li andeor Kovil. Wi. Kifer, parski tou bann travayer gramatin boner kapav al koup kann. Kan zot pase, zot pou mazinn Anjalay Coopen, zot pou gagn linspirasion. Get sa kouma ete, get kouma inn turn up to be. Wi. Li pa mem plas, li pa mem venue kouma ete dan Port-Louis. Ah, toutafe. Hein, isi, li vreman the real place. Laba ena korbo tou laba, kasie. Alor, ou konpran, la, li la, e li a kelke met de seki sa sot ti arive la. E mo, fransman, kan ariv sa, yer, kan nou fer unveiling, ti enn moman bien intans. Enn moman bien intans. E mo kontan osi ki bann sindika ti avek nou, Lekovil ti bien anform, e mo'nn fer li enn devwar al invit le CEO de Terra. Mo'nn fer listwar, se enn listwar, se listwar. Nou pa oubliye. Wi, ti ena bann delege, plizier pei ti la, pou zot partisipe. E mo pa'nn fer sa parski li Anjalay Coopen, li enn non tamoul. Mo bizin dir sa klerman. Right? Anjalay Coopen, so konba pa zis pou tamoul. So konba ti pou tou dimoun. Sa ki inportan. E mo bizin dir enn zafer, kan ti ariv sa komision danket Moody pe mete, tou bann avoka inn refiz al defann Anjalay Coopen ek so bann kamarad. Se Renganaden Srinivasan ki pran lekouraz pou vinn defann bann la devan komision. Sa osi ti ena sa lepok la. Right? E mo bizin salie Pandit Basdeo Bissoondoyal. Se li ki ale zour ariv sa aksidan, li al laba. Se li ki prepar funeral lelandime. Se li ki vini sant Bhagavad Gita toutolon prosesion, ki bann la sorti partou vini pou vinn kote pou fer insinerasion. Alor, tou sa, se bann eleman ki inportan. Right? Nou fer li dan sa sans la, e se pou sa ki boner, nou ti al kotez avan pou depoz bann zerb kot lie ki zot ti insinere, enn moman laba. Alor la, mo krwar mo donn inpe sa lide kouma sa inn vini, me Rama, mo bizin dir enn zafer, li inportan. Nou pa pou koz zordi an detay, hein. Nou pa bliye, pa premie fiziyad ki ti arive dan Moris. Nou ena fiziyad 1937. 37, Flacq. Le 13 out 1937, ti apel sa Black Friday. Ti enn Friday, hein? Sa zour la, ki ti arive? Ti ena bann labour unrest dan larezion, sirtou kote Flacq. Wi. E ti ena, donk, dan sa sitiasion la, finn ena enn explozion sosial spontane. E Dokter Maurice Curé, mo pe sit li parski li enn referans, li enn leader. Enn tribin. Li dekrir sa social explosion ki ti ena an zwiye, out 1937, li dir, "La grande tourmente qui secoua l'île Maurice en 1937 pour marquer un véritable tournant dans notre histoire." E li kontigne pou dir, "The most important incident during the labour unrest of 1937 was the shooting of four Indian labourers on Friday, 13th August." Sa nou apel sa Black Friday. "At Union Flacq Sugar Estate, which ironically enough was owned by the Gajadhars, a wealthy Indo-Mauritian family." E lerla li kontigne parl de sa epizod la. Mo krwar nou bizin pa bliye, nou bizin koz listwar dan tou. Wi, wi, wi. Zordi, nou pa pou koz lor la an detay, nou pou revini ek enn emision par rapor a sa, parski li bon met toulede. Wi, toutafe. Donn sa perspektiv, kot sa inn koumanse, kouma inn kontigne apre. E donk, pou mwa, mo krwar, si mo ti kontan dir de mo avan mo lezot, Rama e Radian, donn li letan ki bizin pou li kapav partaz so bann refleksion. Enn zafer mo ti kontan dir, yer kan mo'nn al fer depoze moniman, memorial ki ena Kotez, mo bizin dir nou ti al vizit li kelke semenn avan. Ti tris pou trouve ki zot inn abandonn li net. Right? Mem sa inskripsion, dayer ti ena de plak laba. Premie kiksoz ki ti fer, se Sir Seewoosagur Ramgoolam, an 85, li fer enn memwar ti ena laba, li'nn ale, met so plak tou bien, right? 85, kom gouverner zeneral. An 2003, Sir Anerood Jugnauth ek Paul Bérenger fer enn lot evennman, zot met enn stel inpe pli korek. Alor, kan zot fer sa, zot tir plak Sir Seewoosagur Ramgoolam, inn met li par deryer, anba. E plak ki zot fer sa lepok la, e zot met li devan. Kan mo'nn al laba, mo'nn soke, sa plak ki Anerood Jugnauth inn devwale, inn konpletman efase, pa kapav lir nanye lor la. E par kont, Sir Seewoosagur Ramgoolam so plak intak depi 85 a se zour. Alor, kan mo'nn trouv sa, mo'nn soke. Lerla mo'nn ekrir minis Avinash Teeluck enn let, li pa'nn reponn mwa, li pa'nn acknowledge, me zot inn fer travay la apre. Mo'nn dir li, pa kapav permet sa koumsa. Li bizin regret sa. E dezieman, bizin deklar sa sit la enn patrimwann nasional. Mo'nn fer sa pledwaye. E lot zafer ki mo ti kontan dir, lor sa pwin la, sa terin ki ena laba la, Bizin fer enn compulsory acquisition, zot pran zis enn ti bout later pou gagn sa stèl la selman. Bizin fer enn compulsory acquisition, enn porsion rezonab, non? E fer enn memorial pou li, fer enn mize pou li. Se sa kot dimoun lerla pou konpran, bann etidian kapav ale, al gete, konpran bien listwar, et cetera. Ti bizin fer li laba. Alor sa, se bann propozision ki nou pe fer, mo espere nou pou kanvas pou sa realize, e sa, dan lintere listwar e sirtou bann zenerasion. Alor, mo pou termine, Rama, avek enn ti piblisite pou le liv ki nou lanse yer. Se enn liv ki Satyendra Pertam ek momem, nou'nn ekrir lor Andiale Koopen, Martyrdom e The Mother of All Mauritian Workers. Andiale Koopen, dan so lamor, li finn koni parski li ti ansint, li pa'nn kapav donn nesans, me kan li'nn fiziye li, li emerge kom enn martir e anmemtan lamama de tou bann travayer morisien. Sa, se enn tit extraordiner, sa. Alor, mo panse sa ki enn kiksoz ki enteresan. Liv la, avan ou ale, profeser, liv la, me an vant mintnan, enn pri bien rezonab, hein, nou pe, e dezieman, seki mo'nn fer pou eklersi bann dimoun, bann sindikalis e bann serser osi, nou finn reprodwir enn reprint de Commission of Inquiry into the Disturbances which occurred le 27 septam 43. E sa osi, li disponib pou bann dimoun kapav gagn li, li pou san dout available dan bann bibliotek, et cetera. Me sa de liv la, mo panse, pou aport boukou eleman dan sa resers ki dimoun pou fer lor Andiale Koopen la. Mersi. E donk, a la rezi, si ti kapav montre mwa, profeser Swamin, avan ou bouze. Alor, la rezi, li kapav, voilà. Donc, voilà le livre, hein. Donc, Andiale Koopen's Martyrdom, The Mother of All Mauritian Workers, okay, The Bellevue Harel Strike and Massacre of September 1943 and its Aftermath, okay, by Doctor Armoogum Parsuramen and Mister Satyendra Peerthum. Okay, sa. E yer ti ena enn of, mo pa konn, mo kone landime, se pa ankor tenir good, buy one, get one free. Li ankor parey? Non, non, pa parey. Sa la, yer ti pe aste lot la, ti pe gagn sa la. Wi, wi, wi. Yer nou ti fer enn promosion, wi. Sa la, mintnan la, pou gagn sa la, ki bizin fer? Ah ben, li pou disponib, hein? Li pou disponib, ok? Alor, voilà. Donk, sa se, kouma nou dir, le rapor, seki nou apel, nou li, lor sa. Alor, voilà enn tipe konsernan le de. Les mwa terminn, Rama, ou permet mwa, mo pran enn dernie mo avan mo ale. Yer ti enn moman tre, tre solemn, mo bizin, kan nou fer sa unveiling stati la. Right? E nou feel sa prezans Andiale Koopen la, la. E lafami ki'nn vinn, lafami Koopen ki prezan an gran nonb yer, hein, ti ena le bonom Sawmy, Vishnu Sawmy limem. Kan zot get sa stati la, bonom inn fer boukou bann refleksion. Wi, wi, li koz avek mwa bien apre. Me lot kiksoz ki significant yer, mo krwar premie fwa pe fer enn selebrasion Andiale Koopen, kot CEO Terra, ansiennman Bellevue Harel, inn prezan, e li'nn met enn garland lor Andiale Koopen. Mo krwar se sa lespri de reconciliation, Mandela, Nelson Mandela, ki nou pe, mo'nn reviv yer, kan mo'nn trouv sa gesture ki'nn ena. E sa, mo panse, li enn kiksoz ki inportan pou nou, dan lespri de rekonsiliasion dan nou pei, pou nou kapav kontigne batir enn Lil Moris kot ena plis. Nelson Mandela, voilà. Frédéric Declercq. Ena enn lot laspe osi ki ti tre pwagnan yer, se larekonesans ki nou finn ena. Bon, Andiale Koopen, se 80 an de sela. Wi. Me zame mo ti trouv Misie Agou, zame mo trouv Misie Follet. E antan, taler la, ou prezant mwa kouma enn militan sindikal. Wi. Pou trouv sa bann moniman la vivan. Wi. Pou trouv enn remersiman, kouma trouv lemosion de sa bann dimoun la. Incroyable, hein? Right. Très fort. Kan Misie Follet pe may, Misie Ramna, kouma lot, Misie Algou? Algou, Ramjattan. Ramjattan. Wi. Donk, se enn moman, kouma dir, e mo ena bann lezot kamarad sindikalis ki ti la, ki dir mwa, be, enn la nou pa ti mem kone ki li ankor la mem. Wi. Nou pa kone. Wi. Letan nou get sa, preske 90 an, hein? Sa defile de bann sindikalis, de bann militan ki finn evre, ki finn sakrifie zot lavi ki la, se enn devwar ki mo salie la Fondation Armoogum Parsuramen e le GNP pou sa inisiativ la. Wi, wi. Parski ou kone, pena pli gran kiksoz ki larekonesans. Se bon. E sirtou seki bon, GNP, wi, pran enn bon inisiativ lor la, hein. Wi. E nou koze ansam. Zot dir nou, toultan nou onor bann dimoun kan zot pli la. Wi. Li dir, vomie kan zot la, onor zot. E sa, se enn soz extraordiner. E lot zafer osi, se enn zafer ki mo bizin demistifie. Mo ti deza dir li resaman kot ou ti prezan dan enn evennman. Me zordi, mo profit ou lantenn pou refer pas sa mesaz la. Se le sinbolism de bann tanp e bann lie de kilt. Ou kone, kan mo ti zanfan, sa lepok, dan lezane 80, 90, ti ena boukou bann tanp ti pe konstrir. E sak fwa zot ti invit le minis de ledikasion de lepok, e dan tou so diskour, li ti pe dir enn fraz. Li ti pe repran enn sitasion an tamil. Wi. Ou kapav dir li an tamil. Ki ve dir, "Koil illada ooril kudiyirukka vendam." Savedir, ou pa res dan enn plas kot pena enn tanp. Me sa, li pa limit li selman a lakiltir tamoul. Ou konpran? An Frans, ena enn expresion, remettre l'église au centre du village. Ena enn expresion ki servi an Swis, an Belzik, e se enn zafer ki tre for, ki dimoun pa realize. Kifer dir sa, dan sak landrwa, lontan kan ti enn landrwa li dezer, premie zafer ki zot ranze, zot ranz enn tanp, ou dan bann lezot lie, se te enn moske, ou enn legliz. Parski se sel plas kot, parski dimoun ti vwayaz boukou. Wi. Apie, a seval, saret, non, bisiklet pa ti ena lepok la, hein. Donk, zot ti bizin enn plas kot repoze, se te enn plas kot partaz lasoufrans, ladouler e bann kiksoz. Kan enn plas kot ena siklonn, inondasion, ninport ki zafer, kot bann la kapav refizie. E se enn de bann rezon ki fer ena bann peron, bann zafer ki inpe an oter. Wi. Right? E se bann plas de rankont. Ou kone, mwa osi, mwa enn krwayan. Right? Bondie pa bizin tanp li. Bondie pa bizin tousala. Ou konpran? Inn fer par bann imin, pou bann imin, sa. E se bann lie kot ti al partaz lasoufrans, le travay, bann lie de revandikasion. Lamem kot fer maryaz, lamem kot ena bann rankont. Dayer, tou sa bann reynion ki ti ena bann travayer, ti fer dan sa bann lie de kilt la. Donk, azordi, nou vinn, plis nou rant dan le ritiel, mwin nou vinn spiritiel. Ou konpran? E se sa ki pe arive. Nou pe perdi bann valer, azordi nou panse ki, kouma dir, telman nou nepli divize, nou fragmante azordi. E se bann mo pe perdi zot sans. Bann sinbol pe perdi, dimoun nepli kone, dimoun lage akoz enn tanp, akoz enn bann lie de kilt. San ki zot konpran kifer ti ena sa bann lie de kilt la. Wi. An Erop, ti ena boukou bann reynion ki fer dan bann legliz. Parey kouma dan bann pei arab e tou, ti ena bann moske kot dimoun zwenn ziska ler. Wi. Zot partaz bann mesaz, zot koze, zot koz bann problem. Wi, bann problem de sosiete, bann problem de sosiete, e se sa, ou kone, e sirtou dan enn kovil, li inpe, se enn sivilizasion kanmem milener. Ou ena bann divinite ki reprezant bann eleman de lanatir. Dife, divan, soley, tou bann planet, tou. E se sa, dimoun fode pa, zordi, ou kone kan nou pe koz Bondie, nou, kouma dir, nou zeneralize, nou dir, kouma dir, so, me nou pa rant dan signifikasion, konpran lapertinans de sak kiksoz. Konpran? Taler la, ou poz mwa enn kestion, kouma mo vinn koumsa? Ou kone mo granper maternel, wi, ki le sel, kouma dir, granparan ki mo kone, se misie Ragaven. Wi. E li, li ti enn Arya Samajis. Donk, li, li finn inisie mwa a boukou bann, ki swa le Gita, ki swa bann Upanishad, bann Puranas e tou, ki mo'nn perdi inpe, tou sa, parski sa fer tre lontan. Tamil avek bann etranze, boukou. Wi, e ofet, mo'nn aprann kreol laz 9 an. Right? Kreol, franse, parski mo'nn grandi an Ind, e mem lakaz, ziska zordi, se touzour nou koz angle ek tamil avek mo granper, mo mama. Wi, ben, scoop mo plato la, boukou dimoun pa kone sa, hein. Non, non, se li koumsa, laverite, se mwa, hein. Bon, bien rar ki mo pa koze mem lor mwa, parski se pa inportan. Me se la kot nou gagn, me pou mwa, se enn lang, parey kouma mo konpran Telugu, mo'nn etidie an Hyderabad, mo konpran. Bon, Hyderabad, zot pa koz, zot melanz tou, hein, inpe Hindi, Urdu avek Telugu, donk, me mo konpran, mo konpran, wi, mo konpran Hindi, bon, pou mwa, se enn lang. E enn de bann reform ki mo panse bizin amene dan sekter edikasion, se ki mo pa konpran kifer kan ler pe montre Hindi, Tamil, Telugu, tousala, sa mem ler la pe montre Alman, Espagnol e lezot. Zordi, avek lintelizans artifisiel, lametriz de lang li boukou pli inportan. Pou nou kapav, pli zenn az. Pli zenn az. Donk, kifer zordi dan lekol, enn zanfan pa kapav aprann hindi, li aprann tamil oubien li aprann enn lot lang anmemtan? Wi. Espagnol pou kapav fer li vinn, donn li enn konpetitivite, e mem pou so prop konesans, li aprann italien, li aprann espagnol, li aprann alman, e sirtou ki nou pe viz bann touris. Donk, nou bizin kapav met lanfaz, me selman, get sa bann rankont ki ti ena sa lepok, nou pe koz 30 an de sela, zordi pena. Zordi, ena enn rekil extraordiner, ke se swa dan lakonsiltasion, ke se swa dan lavizion. Zordi, nou bizin kapav remet tousala an kestion. Ou kone, mem bann pei nordik, zot pe nepli montre matematik kouma enn size. Zot kadre li dan enn epizod de nou listwar pou fer lansegnman. Ena boukou levolision ki nou tre, tre an retar, parski kifer nou fize, nou panse ki, kouma dir, nou pena okenn konsiltasion, e tre souvan, se bann dimoun ki pran desizion, zot met bann blinkers. Zot pena lide mem lor seki zot pe pran desizion. Be, profeser Parsooramen, zis avan ou bouze, mo ti pou demann larezi, ni kapav pas nou sa video de la chanson de Nitish Jugnauth ki ti fer yer. Donk, nou pran sa kom baz de depar pou le deba ki va swiv. Ok? 27 septam 1943. 27 septam 2023. Sa fer 80 bann ane depi ki enn zenn fam ki ti ena enn ti baba dan so vant finn asasine a kout bal par bann kolon dominer. Se Anjalay Coopen. Anjalay Coopen, se enn fam ki ti ena boukou kouraz e ki pa ti per pou lev latet pou defann drwa bann travayer. Anou al ekout sa de kamarad ki finn interpret enn morso pou komemor 80 bann ane depi ki nou ser Anjalay finn kit sa later la. Se enn proze patrone par le Armoogum Parsooramen Foundation Trust. Le 27 septam lane 43, Anjalay Coopen kit sa later. Laba dan Belle Vue, bann gran patron ti sodavi pou anpes li degoute pou klas travayer. Enn gran lagrev ti pe deroule, Anjalay Coopen ti ena gran leker, latet lao ti pe diboute pou defann travayer ziska zordi, so lalit pe kontigne. Anjalay Coopen, premie fam sindikalis dan nou pei. Anjalay Coopen, premie fam martirize dan nou pei. Anjalay Coopen, enn referans pou bann fam travayer. Anjalay Coopen, so ti nom grave dan listwar. Tande bann ane li ti ena, sarye enn ti ont dan so vant, napena pitie finn touye. Dan dignite trouv lamor, dan dignite trouv lamor. Misie gran patron ankoler, bal fane lor travayer, trwa pov labourer ti tonbe, ansam avek Anjalay, ansam avek Anjalay. Anjalay Coopen, diboute pou drwa imin dan nou pei. Anjalay Coopen, perdi lavi pou travayer so dignite. Anjalay Coopen, enn model pou lazenes nou pei. Anjalay Coopen, enn gran fierte pou bann Tamoul dan nou pei. Le 27 septam lane 43, Anjalay Coopen kit sa later. Laba dan Belle Vue, bann gran patron ti sodavi pou anpes li diboute pou klas travayer. Enn gran lagrev ti pe deroule, Anjalay Coopen ti ena gran leker, latet lao ti pe diboute pou defann travayer ziska zordi, so lalit pe kontigne. Anjalay Coopen, premie fam sindikalis dan nou pei. Andiale Kopen, premie fam martirize dan nou pei. Andiale Kopen, enn referans pou bann fam travayer. Andiale Kopen, so ti nom grave dan listwar. Andiale Kopen, devoue pou drwa imin dan nou pei. Andiale Kopen, perdi lavi pou travayer so dignite. Andiale Kopen, enn model pou lazenes nou pei. Andiale Kopen, enn gran fierte pou bann lamour dan nou pei, pou lazenes nou pei, pou travayer nou pei, pou lazenes nou pei, pou travayer nou pei, pou drwa imin dan nou pei, pou lazenes nou pei, pou travayer so dignite, pou lazenes nou pei, pou drwa imin dan nou pei, pou travayer so dignite, pou lazenes nou pei, pou travayer so dignite. Se enn sanson tre, tre, tre for, kouma ou tande, ki mo rapel ou, interprete par de santer prinsipal, Kisen Ramen e Nitish Jogana, avek enn koris egalman. E avan ki le profeser Parsooramen ale, notre ami Selvin Naidoo, sineast tre koni a Moris, inn egalman fer enn tre zoli video, zisteman. Alor, nou gagn le plezir pou partaz sa. E avan ki nou pas sa video la, Armoogum Parsooramen pou dir de mo. Mo ena dabor enn remersiman spesial a Nitish Jogana, ki enn frer, mo bizin dir, e pou tou so bann kalite, hein, me so langazman ki ena pou amenn bann konba. E dezieman, amenn Kisnen. Non, se de personn ki Kisen Ramen. Kisen Ramen, pardon. E so group ki'nn fer sa, so la pou nou. E osi Rama Ersapa, hein, ki'nn donn enn bonn kolaborasion avek Nitish, zot inn travay ansam pou realiz sa a tan. E mo panse li'nn come out very well mintnan. Se enn mesaz bien for e bien, bien emosionel ki li rant ladan. Alor, sa premie pwin, mo bizin remersie Nitish Jogana e so group pou sa. Dezieman, mo bizin dir ki, kan nou pe prepar 80em aniverser, nou ena anvi fer enn video. E dan mo resers, mo'nn pans Selvin Naidoo. E ki mo konn li bien, li isi, ek so papa sirtou, hein, ki ti enn bon dimoun, mo ti ena boukou respe pou li. Koz ek Selvin, on the spot, li dir mwa, wi, nou pou realiz li. Ti ena preske 3, 4 semenn, sa, hein. Lerla nou fer sa video ki nou pou gete la. Kot inn al kot misie Vishnu Somi, ki ti ena 4 an kan Andiale Kopen ti fiziye, nou pou gagn tou nouvel la, la. E Selvin inn realiz sa, e osi nou zwenn lafami Kopen. Nou reyni zot enn zour ansam dan Rive d'Or, kot mo kouzin so restoran, kot nou zwenn tout lafami pou gagn sa, pou fer zot tou asosie ek sa evennman la. E vwala, la nou pou gagn lot, so ki mo bizin kontan, ankor enn fwa, remersie Selvin Naidoo, e mo bizin dir, li'nn dir mwa, kan li'nn koumans fer sa fim la, li'nn trouv boukou bann eleman. Li pe anvi fer enn long metraz lor Andiale Kopen. Alor, sa pou kontigne ankor. Misie Rajen kapav donn nou enn koudme la, non, Rama? Nou tou ansam donn enn koudme pou li kapav fer li enn vreman pou lane prosenn, nou gagn enn long metraz lor Andiale Kopen. Ben, zisteman, zis avan nou pas sa long metraz, nou pas long metraz, zis avan nou pas sa kour metraz la, e ti ena yer enn kelkenn ki ou kone egalman, Olivier Bob, ki avoka, ki apre, alafin, inn teni a vinn rankont ou pou dir ou bizin fer enn klib Andiale Kopen. Wi, wi, wi. Ok? Donk, tousala petet pou rant dan sa gro program ki nou pe dir la. Absoliman. Hein? Ale, right. Alor nou pas sa. Mo mama ti lopital. Ti ena de zanfan. Mwa ti lene dan lakaz, pa ti ena personn pou okip mwa. Mo papa inn kit mwa kot mo tantinn, Andiale, ki ti abit a Bellevue, Arel. Mo rapel, mo ti ena 4 an. Li pe pe asize avek li. Li tann tapaz dan landrwa. Ena dimoun vinn kriye li, bann zanfan, "Tantine, tantine, degaze. Ena lapolis laba, ena. Bann la pe fer tapaz kot Baitka." Mo trap so zip, mo dibout avek li, li pe get laba, mwa osi mo pe get, tann tapaz, mo pa konpran. Tann kout, sirtou kouma dir, partou lafime. Mo tann baw, baw. Mo tou li tonbe, mo tantinn tonbe. Mo tom lor li. Mo pe santi mwa ankor pe laba. Letan nouvel, li al dan moulin, mo papa. Papa finn ale ek bisiklet. Letan li al laba, li ale, so lavi pa ti ankor ale. Mo papa inn donn li enn gorze delo. Li dir laviktwar. Sinon, tou letan travayer ti pou kraze. Nou gagn inspirasion pou kapav retras listwar Andiale Koupenn, sirtou ki sa lane la tom 80em aniverser so fiziyad. Wi. Hein, e akoz sa, seki ou'nn rakonte zordi, vreman, li tous nou boukou. Hein? E nou aprann boukou kiksoz, e li bon ki nou gard li pou posterite. Tou bann fami, omwin, santi zot fier ki Andiale Koupenn, li pa finn per, li pa finn ezite, wi, pou li kapav afront bann lapolis ek zot fizi ek tou. Apre 27 septam 43, kan fini, gouvernman dalor met enn komision, komision Moody, pou fer lanket lor masak ki'nn arive la, hein, 4 zour apre. Sa mo salie omwin, ki 4 zour apre, zot met enn komision danket pou, dan rapor la, zot vreman kondann seki lapolis inn fer. Andiale Koupenn, depi boner, li pa pe kapav aksepte sa bann inzistis ki ena la. Hein, pa pe gagn ase manze, lapey pa pe pey minimum wage, inn aprouve ki lezot etablisman peye, e osi, e kan li trouv bann soufrans ki ena, li pa kapav aksepte sa. E enn zafer ki istorik, pou li, sa lepok la, laz de 32 an, li pe milite pou bann travayer. Li dir, "Non, nou pou lager, nou pou fer nou bann protestasion, parski nou bizin gagn nou kondision, nou drwa." Nou drwa imin la, hein? Li pe koz so drwa imin ki pe koze la. Sa ki extraordiner. Sa lepok la, si nou realize so parkour, e lerla, dan sa bann sitiasion la, li ena anvi proteste. Kan li reyni dan Baitka pou fer lapriyer ek so bann group, fer enn lapriyer, e lapriyer la tom le 27 septam, li tom an plin Govinden. Letan pe fer lapriyer, ena enn lapolis, li vini pou ransegne, pou kone ki pe arive laba. Bann la al dekouver li, zot bat li. Ler li gagn bate, li galoupe, li al kot so sef lapolis pou dir bann la inn bat li laba. Sef lapolis, kouma dir, ankoler, kouma zot bat li, zot vini ek enn lekip bann lapolis, vinn lor kan la, e lot kote, letan fini sa, sa enn kou la, enn lot sef lapolis ankor vini, zot fini avoy mesaz partou, zot vini ek enn vintenn bann lapolis arme. Kan Andiale Koupenn li trouv sa, ek so bann dimoun, zot fer, zot vinn deranz nou, nou pe fer lapriyer nou. Protestasion la, nou fer li pasifik ek lapriyer. Get so kouraz, sa kote lapriyer la ki for terib ladan la. Lerla li leve, ek tou so bann dimoun, li dir, "Ramas tou seki zot trouve devan zot la." Ena pran fousi, ena pran ros, ena pran baton. Samem ki zot ete la. Zot pran, zot fons lor lapolis. Andiale Koupenn al lor lapolis la. Lerla ki zot, dan kafouyaz la, zot tir kout bal. Dan rapor la, zot dir lapolis, sef lapolis la dir, li pa ti donn lord tire. Kouma zot kapav tir 16 kout bal? 16. Kan pa gagn lord. Donk vwala, ser internot, Profeser Armoogum Parsooramen, mersi ankor enn fwa pou, dabor, felisitasion pou le Armoogum Parsooramen Foundation Trust ki sapot sa evennman ki ti ena yer la. Mémorab, je dirais. E ankor enn fwa, mo zwenn mwa a tous ceux qui ont salué ce que vous avez fait hier, ki pou res grave dan listwar ankor enn fwa. Mersi pou vot prezans sur le plateau. Mo kontigne avek nou invite. Kontigne, mo pou al ekout Aden dan mo biro, hein, pou swiv lemision, wi, me bonn kontiniasion. Mersi, mersi. Aden Valayden. Yes, sir. Bann moman tre, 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 tre for. Azordi, sur le plateau, nou gagn lokazion ekout e vizionn, hein, dabor enn sanson de, kouma nou dir, Nitish Jogana e Kishan Ramen, konsakre a Anjali Kupen, e egalman swivi par enn tre zoli kourtmetraz ke Selvin Naidoo inn realize. Alor, votre lecture de tout ce qu'on est en train de voir, d'écouter. Donk, pou mwa, se, ankor enn fwa, se le tit de lemision. Se Anjali Kupen, Mor pou rien. Wi. Pourquoi Mor pou rien? Bon, dabor nou met bann zafer dan zot perspektiv. Right. Ou kone, nou pena zis le 27 septam, dan kelke zour, le 1er oktob, nou pou komemor 122 an de larive kan Mahatma Gandhi ti vini, setadir an 1901. Wi. Li ti vinn a Moris, se ti enn 1er oktob 1901. E nou ena 6 an apre. Dayer, Mahatma Gandhi ki deleg Manilal Maginal Doktor. Wi. Li bon dir, se pa Dokter Manilal, hein, boukou dimoun fer konfizion, hein. Wi. Se le nom, sa. Wi. Manilal Doktor. Manilal Maginal Doktor. Right. Le 11 oktob 1907. Donk, vwala, sa fer 116 an ki sa de la ti vini. E kifer li inportan, parski li amenn enn chanboulman dan lafason de bann travayer angaze, de zot bann revandikasion, lafason ki zot revandik, parski pa bliye, sa ena enn lot, ena enn similarite ant seki arive a Moris e o Fidji. Parski kan Manilal Doktor li kit Moris, li ale, Mahatma Gandhi avoy li o Fidji pou ankor enn fwa ankadre, striktire larezistans e bann revandikasion bann travayer. E a Moris, seki finn arive, se enn priz de konsians ki finn fer o nivo bann travayer e dan lafason ki zot revandike. Manilal Doktor, parey kouma Gandhi, li ti enn avoka. Donk, pou konbat le sistem kolonialis, ti bizin kapav ena bann dimoun ki kanmem ena lametriz, ena enn savwar. E se la ki amenn sa striktir o sin de laklas travayer. E dayer, nou pou trouv li dan le rapor de Moody, kot plizier fwa mansionn, kouma dir, sa kapasite intelektiel tre feb de bann travayer, se poukwa ki pa kapav met bann kiksoz, bann striktir. E sa, se enn febles enorm ki, zisteman, Manilal Doktor, li vinn ede pou rektifie. E se sa, inportan ki bann dimoun, e ki laklas sindikal, ki bann travayer, laklas travayer, zot onor sa bann evennman la. Enn kestion avan nou al pli lwin. Eski le IFB, li deza existe a set epok la? IFB, non, non, se Jai Andolan. Wi. Se Jai Andolan. Jai Andolan ki existe a sa lepok. Me touzour par le frer Bishun Doyal. Wi, frer Bishun Doyal. Wi. Right. E la, seki interesan, li bon nou vinn lor, bon, apre levennman, nou gagn le rapor Moody, e ki repran inpe le rapor Hooper, ki swit aux émeutes, aux événements de vendredi de 1937, le 13 out, ki taler la nou ti pe koze, lor seki pase a Flacq, e boukou bann rekomandasion ki pa finn met an avan, pa finn met an aplikasion. E zordi, kifer Anjalay Coopen, mo dir ki li ena tou so pertinans, tou seki finn arive, parski nou pe viv enn moman ou rien n'est acquis. Ok? Lakapasite de bann fors reaksioner pou reinvant zot mem, pou rezenere, li telman pwisan ki si nou panse nou deza fer enn revolision, nou deza gagn Anjalay, donk tou zafer aki apartir de la, non. Larevolision, se enn permanans. Ok. Ongoing process. E toultan, e se sa, mem lalit de klas. Li pa parski zordi ou ena enn loto, ou ena enn lakaz, ou ena enn kont labank, vedir ki non, ou pa apartenir a laklas travayer. Fini gagn viktwar, apre ou... Non, nou pa kapav dormi lor la. Dormi lor la. Parski tousala, mo donn ou enn sinp lexanp. 1943, 2023. Zordi, alepok, kan ou get dan rapor Moody's, li koz problem manze, li koz problem ledikasion, li koz problem sante piblik. Ki nou pe koze zordi? Zordi, kelkeswa larezon, dimoun pou vinn koz Ikrenn, pou koz Covid, pou koz move zestion, pou koz tou. Me le problem, sa trwa issue ki mansione dan le rapor Moody's, li touzour daktialite. Voilà, voilà. Sof ki nou pena dimoun kouma Anjalay. Sof ki nou pena enn klas travayer ki konsian de sa problem la. Anjalay, sete enn analfabet. Zordi, nou ena bann dimoun ki ena doktora, MBA, ou nom li tou kalite brade de diplom, me ki inkapab pou resantir sa bann problem la. Ki koz tou kalite teori, zot pa kapav. Oubien li pa anvi resantir. Gete, pa anvi parski zot anestezie, right, ou par swa, right, parski pa bliye, alepok, sete pa forseman tou travayer ki ti mobilize. Toultan ti ena enn parti ki, kouma dir, ti dir, "Non, mo pou res lakaz, mo pa pou al, mo pa pou al revandike," oubien lezot dimoun pou fer li pou mwa. Se mem kiltir azordi, ou kone, enn dimoun ena enn problem avek enn zanimo, li telefonn enn ONG. Li ena enn problem, enn lezot problem, li telefonn GRF, li telefonn ou, li telefonn radio. Me linplikasion de sa dimoun la mem li. Finalman, tou dimoun zordi, zot travay pou fer kas. Ledikasion, anfin, linstriksion, mo fer ladiferans ant linstriksion e ledikasion, zot zanfan, li vinn responsabilite profeser, li vinn responsabilite lekol. So zanfan bizin vinn bon dan spor, li al rod enn coach. Tousala, se enn kiltir de soutretans. Li blam tou dimoun sof limem. Lakiltir de soutretans e osi dan revandikasion, nou dir, "Be, le dimoun pou fer sa, pou fer li pou nou." La mem sa expresion vann travay la. Ou konpran? Vann travay. Vann travay la, ale. Me kan mo dir, se ki nou pa konpran lapertinans de seki Anjalay raporte. Le rapor Moody's ki mo invit tou dimoun al lir. Right? E konpran. Parski ou kone, pou mwa, pli inportan ki liv lor Anjalay, se sa buy one, get one free ki ou dir la, se sa rapor Moody's la. Mo finn pas trwa dernie nwit pou lir, mo pe relir, sak fwa mo pe lir, mo pe trouv bann zafer inkrwayab. Bann nouvo eleman ki ou pe trouve. Zordi, kan bann dimoun kot pansion inn vinn enn argiman elektoral e politik, me konbien dimoun kone ki dan rapor Moody's, ki fer swit a lamor, a sakrifis de Anjalay ek so bann lezot kamarad, ki pansion fer mansion dan sa rapor la? Konbien dimoun kone ki boukou bann kiksoz, ki lapozision di sef ziz, par exanp, se enn rekomandasion dan le rapor Moody's? Konbien dimoun kone ki lakour indistriel, li enn de bann rekomandasion di rapor Moody's? Konbien dimoun kone kan koz sanitasion, kan koz met twalet, ki bizin enn twalet, ki bizin enn lakaz apropriye, se bann rekomandasion ki fer swit a lamor de Anjalay ek so bann kamarad? Se pou sa, sorry, kan nou pe koz rapor Moody's, eski ti ena bann lezot dimoun ankor ki kontribie pou sa rapor la, Rajen Valayden? Non, bien sir, ti ena, Eski se Edgar Laurent, par exanp? Edgar Laurent, nou ena Espita Noël, nou ena Niranjan, nou ena Osman. Abdul Latif Mohamed Osman. Me ena osi enn bann dimoun ki vinn temwagne, ki depoze dan, li pa la, la, hein. E Nou pe koz Henry Charles Donald Cleveland la? Non, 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 nou pe koz Mackenzie Kennedy. Major Howard Brown, right, ki li, li vinn, li Secretary of State of Labor, Secretary of State, Labor Advisor. Right? E li koz lor Old Age Pension Scheme. Right? E nou koz lor working age, ki sorti 10 an pou vinn 12 an. 10 an? Wi. Working age? Wi. La kot zot revwar li, parski zis pou dimoun konpran bien, kan nou pe dir 10 an, nou pe koz zordi, enn zanfan ki nou dir dan sinkiem. Wi, wi. Ti pe travay. Ti pe travay. Inkrwayab. Right? Nou koz dan sa rapor Moody's la, nou koz osi Arbitration Tribunal. Nou koz minimum wage. Nou koz collective bargaining. And then wages board ki mete swit a sa insidan. Mais le pourquoi d'aller aussi en profondeur quand c'était pour investigate lor enn asasina? Non, se pa, se lakoz ki inportan. Lakoz ki'nn amenn a 1937, ki'nn amenn a 1980, a 43. E sa, seki nou kone. Ena boukou bann lezot atrosite ki'nn pas non selman a Moris, me dan tou lezot koloni kot finn ena. Me ena bann leson a tire de la. Kan mo dir mor pou rien, wi, mo pou donn ou de trwa bann eleman. Allez-y. Kot konparezon ki nou pou fer. Levennman de 27 septanm 1943, right? E ou kone kan met komision? Met komision le 1er oktob 1943. Setadir, 6 zour apre, 6 zour apre, enn semenn apre. Ou kone kan rann rapor la? Le 4 me 1944. Donk, sa ve dir 5 mwa apepre? Right. Nou finn gagn 11 mor dan Moris, bann dialize. Wi. Ou trouv rapor la, ou? Non. Ou'nn bizin lager, ou'nn bizin lager pou fer enn komision. Ou bizin lager dan le ka de Kistnen pou al met enn komision, enn judicial inquiry. Ziska ler, fode leak enn rapor pou ou gagn bann brib dinformasion. Bann brib dinformasion. E ou mazinn ou, an 1943, an plenn ger mondial, Deziem ger mondial. Deziem ger mondial, ki lotorite britanik, apenn enn semenn, li met enn komision. E sa komision la, so terms of reference, sete 3 mwa. Me finn ena plis ki 84 hearing ki finn fer. Se pou sa ki inn bizin etann, parski ena plizier bann verifikasion ki bizin fer. Inn bizin separ bann hearsay depi bann substantiated evidence. Right? E lerla, zot rann zot rapor le 4 me 1944 avek otan de konteni ki tous a enn seri lalwa travay e osi reform lapolis. Pa ti ena Google, pa ti ena ChatGPT, non, la, hein? Pa ti ena tousala. Se zis, se le bon vouloir, la bonne foi e le profesionalism. E ena boukou bann kiksoz ki mo trouve dan sa rapor la, ki touzour daktialite. E se ki fer mo dir, si zordi nou sitiasion koumsa. Donk, le sakrifis Anjalay Coopen, li pou nanye. Li pou nanye si nou gagn sa rezilta la. Me pir, pir, Anjalay Coopen, ou kone ki fer plis douler. Plis douler ki sa bal ki'nn travers so lekor, ki'nn touy so zanfan dan so vant la. Se linsousians de laklas travayer azordi. Azordi, laklas travayer, ou ena 17% a 20% dimoun ki sindikalize. Selman? Selman. Rezon? Dimoun, e la isi, non, larezon, se parski ena seki nou apel zot desolidarize. Eski ena enn form de represion egalman ki... Non, non, get sa. Se, kouma mo dir, ou ena enn sistem mondial ki'nn instaure. Lindividialism. Mo donn ou, mo pran le kontra a dire determine, par exanp. Le sistem de kontra a dire determine. Ki li fer? Li izol enn anplwaye. Savedir ou negosiasion, se zis ant ou avek li, lanplwaye avek sa dimoun la. Li kas tou tip de regroupman kolektif. Seki nou apel collective bargaining. Wi, ou konpran? Donk, dimoun nepli sindike. Seki bros soulie ar patron, li pas bien. Parski mem sa lepok la, ti ena ki ti pas bien ar bann misie la. Ki ti pe pran linformasion ki pe koze pou al vann avek bann misie la, pou gagn reward, pou gagn pou gagn enn ti faver, ou konpran. De tou tan dan listwar finn ena sa bann zafer la. Me zordi, a zame, o gran zame, nou finn ena otan de, kouma dir, dimoun inn desolidarize, oubien sa dimoun ki dan sindika la, li kontribie 10 roupi, 20 roupi par mwa, li panse, mo gagn sa, mo trouv li, mo temwagn li, hein. Mo finn parti de bann sindika, me li krwar, kouma dir, be ou oblize fer li gagn promosion. Si so kamarad inn gagn promosion, sa kou la, li, li pa'nn gagne, ou bizin lager ar lot dimoun la ki fer gagn promosion. Me kan ena pou defann drwa travayer, mo'nn trouv sa an plin 2008, 2009. Nou fer enn ti parantez, Rajen Valayden, zisteman, piske ou mansionn sa parti de ou involvement dan lemond sindikal, nou koz enn tigit, parski ler mo ti prezant ou, mo ti koz sa egalman. Wi. Bon, kouma taler la, mo'nn dir, se depi mo lepok etidian, an fet, ke swa segonder, mem tersier, an Inn, mo ti tre aktif. E touzour dan enn faz de sa, edik momem, se enn permanans, sa. Right? Nou aprann, e mo bizin dir ki mo ti enn tre move etidian, right? Mo finn fer plis, mo aprann plis lor koltar ki dan klas. Ah bon? Right, wi. Mo ti al dan enn gran kolez ki, kouma dir, ou kone, MGI, pa ti ena miray, pa ti ena nanye, ti ena terin vag partou, ou ena ravin, ou ena larivier, ou ena tou. Donk, mo aprann plis. Wi, li pa ti enn triangle, li ti enn square, li pa isi, right? Ok. E parski isi ou gagn bann kiksoz, laba tou kiksoz perdi, dan triangle la, tou disparet. Wi. Me se te kanmem enn vre iniversite, kot ou aprann, kot ou avoy dimoun, ou ti ena lekol de beaux-arts, ou ti ena lekol lamizik, ou ti ena enn seri bann kiksoz. Mem kan mo'nn al an Inn, e mo'nn aprann boukou. Ou kone, ena de zafer ki ou aprann. Enn ki bizin fer, enn ki pa bizin fer. Wi. E ou aprann depi dan liv, ki lezekri d'enn lot dimoun, ou aprann depi ou lexperyans, ou aprann depi lexperyans lezot dimoun. Kan ou trouv dan enn pei, ou trouv bann extrem, enn extrem rises e enn extrem povrete. Kan ou trouv bann dimoun ki pe vann zot organn pou kapav nouri zot fami. Ou pe koz Lenn la? Lenn. Wi. Donk, sa tip de soufrans la, li swa li kraz ou, swa li elve ou. Li depann kouma ou pran li. E donk, li elve ou? Li elve mwa parski sak fwa, malgre tou problem, tou bann obstak ki mo'nn gagne, sak fwa se sa bann experyans la, sa bann veki la, ki resours mwa, ki donn mwa kouraz, non, enn lot dimoun dan mo ka, sa bann problem ki'nn gagne la, li kapav kraze. Me mwa, mo dir, non, konpare ar sa bann dimoun la, pa enn problem sa. Wi. Ou konpran? Se la kot li elve ou, li donn ou kouraz. Ou pa panse ki, kouma dir, be, ou pli dan pins ki lot dimoun. Kan nou koz Lenn, Rajen Valayden, ki parti de Lenn pli presizeman nou pe koze la, hein? Mo ti dan lesid, mo ti a Hyderabad, mo'nn pas enpe letan Chennai osi. Wi. E, me se bann landrwa ki, a enn lepok, mo ne a Moris, a Stanley, right, pa lwin avek ou. Wi. Right, e me osi, mo'nn gagn lokazion, kan mo ti travay, dan mo travay, mo finn vwayaz enpe lor Lafrik, Lazi. E a sak fwa, se ti enn zafer anrisisan, ke se swa Madagaskar, Kenya, Botswana, se bann pei kanmem kot, ou kone, si ou kontan obzerve, enn touris, li pase, li kapav gete, li trouv, li vini pou le plezir. Wi. Me mo finn ena, kouma dir, sa kapasite pou absorb bann kiksoz, pou trouv bann kiksoz tre rapidman, ou konpran? E se la kot nou aprann. De Madagaskar, par exanp, kan mo konpran, kan sak fwa mo pe koz lor lekonomi paralel, lor lamone sal dan lekonomi, se lexperyans ki mo'nn trouve a Madagaskar. Kan ou ti laba mem, kan mo ti laba, mo koz sa. Wi, mo obzerv li, kan mo konpran lakriz. Avek lotorite. Non, non, ou koz dan enn serk. So, mo pa ti pe intervenir antan ki soz, me selman, se laba kan ou trouv an plin kriz ki dimoun, trafik pe roule, dimoun pe viv, dimoun pe explike kouma, an 2008. Ou konpran? Lerla, zordi, kan ariv sa dan Moris, ou trouv malgre lakriz, ou trouv sa kantite, ou dir, inposib ki se enn PIB de 500 miliar. Li boukou plis. Wi. E letan ou al sey konpran, ou rant dan bann integrities, se la ki ou konpran. Me selman si ou borne, parski la, zordi, mo pe dir ou, tou statistik ki bann ekonomis pe koze, li fos. Donk, se pou sa ki mo pa rant dan sa bann tip danaliz la, parski zot tou rekonet ki ena enn lekonomi paralel. Me si lekonomi paralel la, ou sif ki ou pe analize, li fos. Ah, tou, o depar, wi. Be alor, ki bann gran teori, ki bann gran diskour ki nou fer alor? Donk, sa se bann lexperyans. Me sa kote militantis la, finn ena plizier bann evennman. Enn parmi ladan, se bann lisansiman bann travayer an 2008, bann sindikalis, antre ot, enn dimoun ar ki mo'nn aprann boukou, se Amiga Karpenen, e ki ti Mauritius Telecom, wi, e, nou salie an pasan. Wi, e ki li, pou mwa, se enn ansiklopedi. Mo finn aprann boukou ar bann dimoun kouma Vishnu Jagdari, Jack Bizlall, wi, Dev Ramano, kamarad Ashok Soubron, e bon, ena enn seri bann lezot kamarad dan lemond sindikal, ki mo finn kotwaye, ar ki se pa frotman. Mo trouv enn komanter Ashwin Gooday, wi, zisteman, mo ti anvi fer enn ti koukou a nou kamarad Ashwin Gooday ki dir, hein, Rajen Valayden, a man of conviction and true inspiration, a young mentor. Bon, pran sa, hein. Non, bon. Enn zafer ki li dir, Ashwin, li dir, de pli gran konsey Rajen Valayden inn donn mwa pandan partiel nimero 18, li dir, be your own teacher, e deziem, si enn militan pa kapav roul so prop lakwizinn, be kouma li pou roul pei enn zour? Wi. Bon, sa se bann konsey pratik ki nou gagn li par nou bann experyans. Se dabor, mo pa enn mentor, pa mentor de personn, parski zame mo'nn dir, toultan mo'nn dir. Non, ou pa pe revandik sa, pa mentor la, me wi. Non, sak fwa mo'nn dir Ashwin osi, hein, se enn fos, parski enn mentor, normalman, li ena enn pozision eleve, right, ki mo pa swet a personn, parski nou krwar dan enn pie degalite pou tou lemond. Se pou sa ki ni mo swiv kikenn, ni mo fer kikenn swiv mwa, me mo prefer mars akote bann dimoun. Ou konpran? Ou dimoun mars akote pou ki nou dan konba. E par rapor a de konsey la, e ou kone, toultan nou panse ki se nou servo ki dan nou latet, ki dikte nou bann aksion, nou bann refleksion. Me nou pa realize ki nou ena plis ki 200 milion neronn dan nou lestoma. Right? E se sa, ofet, ki vre eleman ki fer nou pran bann desizion. Motivater. Right? Ou al dan enn pei kot ena lafaminn. Enn dimoun, enn zanfan pa gagn manze, se pa kouma lepok. Ou ale, ou al pres lamoral ar li, ou al pres larelizion, ou al pres sipa ki ar li. Me non, li pa pou konpran. Me sa dimoun ki vinn donn li dipin la, me li mem so Bondie. Wi, wi. Ou konpran? Donk, se pa so servo ki pe dikte li, e se sa ki inportan, e se sa ki inportan ki nou konpran, enn dimoun kan so vant vid, ou pa al koz ideolozi, ou pa al koz bann gran, gran prinsip, bann gran filozofi avek li. Ou konpran? E se sa enn de bann kiksoz ki nou bizin konpran bien. Mo'nn trouv boukou kamarad militan, ke se swa di MMM ou ot, e kan mo get zot, zot inn sakrifie boukou. E mo'nn aprann boukou ar sa bann dimoun la. Me kan mo get zot sitiasion familial, kan mo get le sakrifis ki zot inn fer, e petet mo pe get li avek enn rekil, mo pa ti dan zot plas, me pou mwa, enn vre solda, li bizin enn bon papa, li bizin enn bon zanfan, li bizin enn bon vwazin, li bizin enn bon travayer. Si enn sindikalis, si pa enn bon travayer, pa vinn koz sindika. Right? Sa, se tre inportan. Dan sak sfer nou lavi, nou bizin bon. Lerla ki nou kapav al lager pou lezot dimoun. Ou konpran? Se la, dan sa loptik la mem ki mo ti explik sa Ashwin, mo dir li, si nou, nou pa kapav asim tou sa bann responsabilite la, nou pa pou kapav pran responsabilite adisionel. Ale. E nou retourn avek seki nou ti pe koze o depar, setadir le tem de lemision, parski li bon, souvan nou fer li lor plato, hein, nou fer enn ti parantez pou gagn lokazion rakont enn tipe plis lor ou. Alor, nou retourn lor Anjali Koupen, mor pou rien. Alor, enn premie rezon ki ou'nn done, ou pe dir ke lefe ke rien, preske rien, inn sanze an 2023, yer nou koz 80em aniverser. Donk, pou vou, sa lamor la, ziska ler pankor, ou pa trouv kiksoz ki sorti de sa? Ena boukou inn resorti. Dayer, seki mo'nn dir ou, le rapor Moody, li amenn enn seri bann kiksoz ki inn boulvers lepei. Zordi, boukou sa bann drwa aki de bann dimoun ki pe pansion, enn travayer gagn problem, li kapav al lakour indistriel, ena larbitraz, ena enn seri bann kiksoz, ou konpran, ki dekoul de sa evennman la. Me, kifer mo dir mor pou rien, kan nou trouv enn desandan kouli, Kan nou trouv enn desandan esklav, e kan nou konpar le sakrifis Anjalay Coopen ki mor pou so dignite, e ki zordi mo trouv enn dimoun vini, vinn dir, "Mo fier, mo enn Tsatwa." Se enn koudpwagnar, se enn lot koudbal ki tire non pa par enn kolon dan vant Anjalay, me par bann dimoun, bann zanfan Anjalay, bann zanfan kouli, bann zanfan esklav. Donk latraizon vien de linterier. Latraizon, se la, se parski Anjalay Coopen zordi, li enn sinbol. Nou pa pe koz lapersonn. Nou pe koz sa sinbol ki li reprezante, ki li amene, lansiennman ki finn ena swit a sa evennman de 27 septam 1943, e kouma lazenerasion aktiel pe trair sa memwar la, pe trair, zordi ladignite nepli ena mem sans ki alepok. Zordi, mo pran Anjalay antan ki fam. Mo trouv tre souvan bann dimoun ena linpresion ki mo anti-fam, se enn bann kritik ki tre souvan mo'nn gagne, parski mo'nn tenir bann propo, ou kone, ase dir, non selman anver, mo pa fer okenn diskriminasion. Ki li zom, ki li fam, kan ena enn zafer pou dir, mo dir. Donk, dan ka bann fam, lerla bann la dir mwa, non, ou kone, be, we, ena enn problem ar fam, pa le fam vinn dan politik, mo pe dekouraz. Non, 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 lwin de la. Lwin de la. Mo rakont ou enn anekdot ki pase an 2019. Mo ti an tranzit a Hong Kong, enn long tranzit. Mo zwenn enn madam ki fer parti enn chambre de commerce a Moris. Nou pe pran enn kafe dan lounge. E nou koumans koze plizier size, lantreprenarya, evantielman, ou kone, tou mo size al fini lor politik. Lerla, enn moman, madam la dir mwa koumsa, ou bizin konsider rant dan politik. Mo dir li, madam, premie dimoun ki pou deteste mwa, si mo al fer politik, se ou. Ah bon? Li dir mwa kifer? Mo dir li, ou kone premie zafer ki mo pou fer, si enn zour mo vinn Premie Minis, mo pou ferm sa minister de la fam la. Mo panse li bizin soke. Right? Li soke, li ti kapav rann so kafe lor mwa tou, li poz sa, li dir mwa, mais pourquoi vous allez faire un truc aussi affreux que ça? Mo dir li, madam, parski zisteman, mo pa konsider lafam e lafeminite kouma enn andikap. Right? Moris, kot nou arive? Mo dir li, mo pran enn lexanp. Nou ena lalwa equal work, equal pay. Ki li zom, ki li fam, li bizin gagn lapey parey. Si li pe fer lemem travay. Si li pe fer lemem travay. E ena lalwa pou sa. Mo dir li, mo pa konpran kifer kan nou koz lantreprenarya dan le sans larz, kan bann la fer reportaz, nou koz tou kalite zafer, me nou koz lantreprenarya fam, ou montre mwa enn fam avek kat popi makonfi, inpe makrame, inpe bann zafer artizana. Me parski kifer, li parey kouma lapovrete. Nou pa konbat lapovrete dan nou pei. Nou nouri lapovrete parski lapovrete servi a kelke soz, enn gin politik ladan. Me lafam osi parey. Lafam, seki nou fer ar li, nou bizin li, nou pou pran 4, 5000 fam, nou pou amenn dan Vivekananda, nou pou fer enn seremoni, nou pou dir, wi, nou fer sa pou fam, nou fer lot pou fam, nou fer lot pou fam. Me zame, kan nou koz lantreprenarya, par exanp, pou bann fam, eski ena kikenn dan sa pei la, inn deza panse ki nou bizin pran omwin sa bann fam antreprener la, nou amenn zot dan enn salon internasional, al gete kouma bann lantreprenarya pe evolie. Nou al get bann prodwi ki bann la pe devlope. Donn zot akse o finans, donn zot akse o marse, les bann la devlope. Sa ki mo apel emansipasion. Mwa, mo pa trouv, sirtou mo pe dir ou, li sagrinan. Li sagrinan ki zordi, dan nou parlman, pena okenn fam depite ki mo kapav dir ki dign, ki ena sa oter pou reprezant lafam. Lor lasinp rezon ki tou ladan inkapab dir enn fraz san zot dir mo lider. E se la kot mo kontansie ete. Se la kot mo problem ete. Anjalay Coopen pa ti ena lider. Li pa ti reflesi, li ti ale, li fer fas. Li pa ti res lakaz, li ti like, share, partaze, mo lider, mo lider, ale mem. Lafam, seki lafam fer, lafam ki pou amenn sanzman, lafam se moter devlopman. Me Rajesh Bhadain, eski ou pe dir la, li paret plozib, me eski se enn problem, sa imaz la de lafam, problem ki pa pe rod revandike, pe dir mo lider, mo lider, et cetera. Eski se selman lokal a Moris oubien li ayer egalman? Non, ayer, ena boukou pe arive, boukou kiksoz ki pe arive an Afrik, sur le continent africain, an Inde, o Bangladesh. Mo swiv boukou sa bann evolision an term lantreprenarya zordi. Ou kone, mwa kifer mo kritik pa a lankont lansam de fam. Se bann seki, mo pou dir ou enn zafer, yer nou selebre, bizin dir, anfin, komemore lamor d'Anjalay, me nou selebre so grander. Wi. Right? Me dir mwa, fer koumadir la, mo'nn trouve enn dimoun met enn komanter oubien enn kiksoz lor Facebook konsernan fam enn politisienn, ke se swa ou di gouvernman ou de lopozision. Mo pou gagn 30 fam ki pou vinn fer enn konferans de pres pou fer tou kalite koze zot pou koze. Me yer, dir mwa ki sa asosiasion fam ki'nn zwenn pou koz Anjalay? Mwa, mo kont ki ena enn kota pou fam. Kifer? Kifer 30 poursan? Kifer pa 40? Kifer pa 50? Kifer pa 100? Voilà, nou ve dir sa. Zisteman, se sa le dram. Aret tret fam kouma enn andikap. Aret tret fam selman le wikenn. Aret fam, zisteman. Aret tret fam dan fason ki zot pe fer, parski ena boukou fam dan sa pei la ki pe travay dir, bann la ki konn saler sa pwalon ki zot pe trape la, wi, zot konn problem lakaz, zot ki fer fas problem, ena sa kalite, pe gagn nonb de bann zenn droge zordi, alkolik. Tousala, kot li al peze sa pwa la? Li al pez lor latet bann fam. E zordi, si nou pa soutenir zot, zordi, si pena bann la, pa pou kapav ena. Se lafam ki pou vekter sa sanzman la. Me avek bann reprezantan ki zot ena. Se pa mwa ki dekouraz fam al fer politik. Se sa bann fam ki reprezant laklas feminin la ki pe dekouraz. Me, Rajesh Bhadain, a lepok de Anjalay, nou retourn lor Anjalay, ti ena bann term ti pe servi enn pe pli ofansan ankor, nou ti pe dir bann fam bitasion. Wi, bitasion, anfet, so sours, se abitasion. Ok. Ok? Se abitasion parski bann dimoun ti pe res dan seki nou apel tablisman. Establishment. Establishment. Ok. Right? Donk, se bann mo ki, me zordi, li ena enn sans pezoratif kan nou dir bitasion. Bitasion ve dir ariere. Bitasion ve dir lakanpagn, ve dir gaon. Wi. Ou konpran? Me se dan latet bann dimoun. Me le mo, lorizinn de sa mo la, se abitasion. Se parski kot bann dimoun ti pe reste. Me ou ena enn seri bann, si nou retrase, mo espere dan sa long metraz ki ou pe dir la, nou kapav retablir sertenn sa bann zis perspektiv ki bizin e donn sertenn bann mo, bann sans, e vinn explik dimoun, parski ou kone kifer listwar inportan. Si nou pa kone kot nou sorti, nou pa pou kone kot nou pe ale. Donk, li inportan konn sa lorizinn la? Li inportan, li inportan. Ou kone sa stati Anjalay la, se pa zis beton, se pa zis siman, se pa zis enn striktir metalik ki ena ladan. Se enn rapel de la dignite. Me zisteman, sa plas kot inn swazir la, ki'nn vini par, nou fek ekout profeser Parsooramen se matin, inn koz lor la, koumadir, pa ti destine o depar ki pou fer li laba. Me ki ou lektir mintnan, li dan sa lie de kilt la? Non, dabor, mo panse, mo pou atann avek inpasians bann revelasion di profeser Parsooramen lor kouma sa stati la inn ariv laba. Wi. Me kirie kouma mo ete, e mo deza konn enn parti ladan. Wi. E mwa, mo pena okenn problem pou vinn dir li lor lantenn, si ou permet mwa. Non, nou les profeser Parsooramen le plaisir, si anvi, hein, pou vinn dir li. Non, non, mwa, mo pou dir, parski i konsern mo lavil. Ale. Right? Ou lavil osi, hein. Egalman. Right? Ki se domaz, se navran, se sagrinan, ki bann lotorite finn refiz ki sa stati la plase a Beau Bassin Rose Hill, o Plaza. Dan lakour di Plaza. Dan lakour di Plaza. Right. Mo rapel a enn lepok, il y a quelques années de cela, la mairie de Beau Bassin Rose Hill ti vot 3,5 milion pou al met enn stati de SSR dan lakour Plaza. Right. E bon, ti ena enn seri bann revandikasion. Mwa, mo ti ekrir pou dir ki non, pran sa kas la, donn sa bann lekol ZEP, right? E ti ena enn gran clash ant mwa avek konsey minisipal. E sa, se bann lager ki dimoun pa kone, hein, ki deroule. E la, mo dir ou ki sa difikilte. Parski ou kone, le profeser Parsooramen, li apolitik. E, anfin, lapolitik, se partizan, ankor enn fwa. Wi, nou ti definir, bien definir sa. E sa demars la, ankor enn fwa, nou fode pa get Anjalay Coopen kouma enn manm de la kominote, enn kominote partikilier, ou parski enn dimoun pe pran tel inisiativ. Kouma mo dir, Anjalay Coopen, se enn patrimwann nasional. Right? E se osi enn patrimwann pou la diaspora ki sorti de Lind. Right? Si nou, dime nou ena pou fer etablir, nou ena, ou kone, larout di sik, ou ena larout, si nou fer larout de bann imigran e larout de tou bann konbatan, Anjalay Coopen pou figir lor sa, wi, wi, lor sa larout la. Lor sa larout la. Donk, se la ki sagrinan, se linkiltir de lameri. Se linkiltir de sa gouvernman la. E yer, kan mo get lapres osi, linkiltir de seki mo apel le mainstream media. Eski zot trouv zis la deklarasion di Premie Minis par interim ou di lider di Parti Travayis? Bon, bannla, biensir, zot bann personalite, ena enn evennman, kapav pran deklarasion. Me Anjalay Coopen ti merit sa levennman la, enn dat 80 bann ane, e sirtou la pertinans de tou seki nou koze. Surprisingly, mo trouv MBC ti prezan, hein, mo pa kone ki imaz ki linn pase ou ki li pou pase. Wi, li pou swazir, li pou swazir, bon, li prezan, li prezan, parski enn evennman, tre souvan, wi, wi. Karaoke la, mo pa kone. Wi, anfin, mo sirpri. Me selman, se enn blackout total lor enn evennman parey, lor la pertinans sirtou. Mo vre dir, nou fer labstraksion de la personn. Nou get sa ansiennman ki finn ena apre sa insidan la, e ki sa finn raporte. Si zordi sa bann dimoun trwaziem az la, zot realize ki pansion ki zot pe gagne, kot sa inn sorti? Wi. Sa dimoun ki pe al gagn so kes, ki finn fer fas a enn inzistis, ki li pe ale dan lakour indistriel, ki li pe al dan arbitraz, kan li pou kone, be kot sa sorti, gras a kisannla li'nn gagn sa? Gras a enn mama ki donn so lavi e lavi so zanfan. Rajen, be zisteman, be si pa ti fer zisteman sa evennman ki nou asiste yer la, nou pa ti rant an profonder pou konn sa, the report of the Commission of Inquiry ki nou pe koz de fon an konb la. Wi. Be eski nou ti pou konn, ou ek mwa, ek lezot dimoun, ti pou kone seki ti ena ladan? Non, ofet, mwa, alon et onet ladsi. Ou kone, se sa rapor la ki finn, mo pa kone kouma mo'nn rat sa okour tou sa lane la. Wi. Mo konn, mo'nn aprann boukou depi bann, Bizlal finn ekrir boukou. Rapor Hooper, mo ti okouran. Wi. Right, mo ti lir. Me le rapor Moody, nou'nn tande, ou kone lakse, nou tande vagman. Lakse, me le detay, le detay. Wi. It's kouma, li sirprenan, ou kone, kan ou rant ladan, ou konpran le sans de listwar, ou konpran bann verite. Right? E pa zis lor seki'nn arive a Moris. Ena bann zafer ki ekrir ladan, dan rapor la, ki ena enn pertinans zordi ki extraordiner. Si ou permet mwa, mo pran enn de, Allez-y. Get pwin 172. Right? It is not merely by the passing of labour laws, not by the creation of a labour department and appointment of labour inspectors that the vital problem of Mauritius will be solved. These things are necessary to that end. The laws, however, presuppose the existence of persons who are capable of making them work. Seki pe dir ou zordi, dan lepok ki nou pe viv, tou zafer ki ou tande zordi dan media, bann la dir ou bizin amann lalwa, bizin sanz lalwa, bizin introdwir nouvo lalwa, bizin sanz konstitision, bizin fer tel zafer. Me enn zafer ki sak fwa boukou dimoun dir li antan ki enn slogan, me konbien dimoun konpran li? Se dimoun ki fer lalwa e non pa lalwa ki fer dimoun. Si ou pena dimoun pou inplimant sa bann lalwa la, me lalwa la, li pa servi nanye. Donk, o sant de tou sa, la kalite de lom, wi, ki dan sa rapor la vinn koze an 1943, ki vinn dir ou sa pertinans, 44. Ale, nou dir 44. Right? Me zordi, ou konpran so pertinans. Tou sa problem ki nou pe koze atraver tou bann institision dan lepei, o some de Leta, li revinn a kwa? A bann dimoun. E bann valer ki nou pe koze dan bann dimoun la, se zisteman bann valer ki Andiale Koupin ti ena. Ale, les mo koze avek le redakter an sef de Capital Media la, a linstan. Ki Capital Media kapav fer apartir de mintnan, vi ke personelman, momem, mo tre, kouma mo dir sa? Mo pa kapav dir soke selman, me ebloui par le konteni de ce... Alors, qu'est-ce que Capital Media, le rédacteur en chef, va faire pour propaz, pou fer sa vinn viral? Dabor, mo pou relir li. Right? Dabor, mo pou aprofondi mo konesans de sa rapor la. Mo pou vilgariz li opre de tou nou bann kolaborater. Wi. E nou pou rann li piblik, akse pli piblik, deza piblik. Ou panse bizin fer enn atelie? Bien sir, bien sir. Petet ki fer pa enn refleksion lor enn 1943, 2023. Atraver enn group de refleksion? Atraver enn group de refleksion, ou get enn kout linsidans de sa rapor la lor tou bann lezot lalwa ki ena, me remet li dan so zis perspektiv istorik. Right? E donn bann kredi kot bizin done. Wi. Nou aret dir, oubien, ou kone, ena, la, dernieman, paret ki pe vann boukou gom dan sa pei la. Wi, wi, zot pe rod efas listwar, zot pe rod efas bann non. Me selman, tan ki pou ena, tan ki nou pou la, e dayer, sa se langazman ki mo pran antan ki enn, lor sa plato la, lor sa plato la, antan ki enn responsab de redaksion Kapital, se ki nou ena enn devwar de verite, nou ena enn devwar anver lamemwar d'Andiale, nou ena enn devwar anver listwar, e osi anver lefitir, pou nou vinn dir laverite ki'nn arive, e ki explik dimoun, e remet bann kiksoz an perspektiv. E ou kone, kouma mo pe dir ou taler la, sa stati la, se pa zis beton. Sa stati la, li kouma enn far. Enn far ki li fer, li ouver sime. Ou konn zistwar Petit Poucet? Wi. Right. Par Charles Perrault, ki ekrir sa. Right. Petit Poucet, lamoral dan listwar di Petit Poucet, se ki kan ou perdi, ou bizin al anver ou bann reper. Right? Zordi, li kler. Li kler, wi. Li kler zordi ki nou ena enn problem sivilizasionel mem. Se pa zis enn problem Moris, enn problem politik, se enn problem sivilizasionel. Nou enn lepep egare. Nou enn sivilizasion perdi. Nou enn zenerasion ki li debousole. Dan bann moman parey, se listwar ki ed nou. Dan bann moman parey, se sa stati la ki ekler nou, samem nou far, samem ki met nou lor larout. Li parey kouma sa bann bato ki anpes, enn far anpes al kraz lor brizan la. Sa stati Andiale la, li pou ekler zenerasion divan nou. Li pou redonn zot, pou explik zot. Sa se enn sinbol de dignite. E non pa sertin bann dimoun ki pou vinn dir, nou fier, nou enn Tsatwa. Li donn so bann let de nobles. Sa stati la, li vinn montre ou nesesite ki nou mars ansam. Li montre nesesite konsiltasion. Li montre nesesite, linportans di konba permanan. Li montre lexistans eternel de laklas travayer ki moter devlopman pei la. Egalman de lafam. E de lafam. E, Rajen, letan nou, zordi, exsepsionelman, avek lapermision di profeser Armoogum Parsuramen, nou pe depas enn tipe, e mo pe signal larezi ke, vwala, nou okouran ki nou depase, me nou pe kontign tigit, parski zis nou anvi, apre sa evennman yer la, pa rat nanye de sa bann kiksoz ki nou anvi koze la. Eski, alepok, nou retourn enn tipe dan alepok, e lamor de Anjali Kupen, se ti enn, ek so bann konpagnon, biensir, nou pa eskamote set parti la, li ti pe revolisionn enpe sa mouvman gradiel ver lindepandans ki gagn an 1968 la. Bon, ti deza ena enn mouvans ver lotodeterminasion. Parski Jai Andolan, taler. Wi, wi. Ti ena, tousala li kadre dan enn mouvans de otodeterminasion. Right? E respe de drwa, saler, manze. Parski manze, ou trouv li souvan dan bann rapor, ke swa ou pa avek soz, bann problem de akse a manze ki bann dimoun ti pe gagn problem. E sa, ti enn, Me li ankor daktialite, non? Wi, nou pa ankor, wi, zisteman, nou ankor pe gagn peniri. Zisteman, mo pe dir ou, ou kone kan nou pe dir Anjalay mor pouri, hein, se non selman pert de bann valer. Li non selman se pertinans de bann size ki ti daktialite a lepok la, e ki azordi li touzour la. Touzour la, wi. Li touzour la. E zordi nou pena dimoun kouma Anjalay pou al lager. Zordi nou pena, nou ena enn lotorite sournwa, ena enn bann miray, e sirtou kot, bon, ki lotorite sournwa, li parey, bann kolon la osi ti koumsa. Wi, wi. Bien ki zot pli reseptif, kouma mo pe dir ou, dan lespas enn semenn, inn met enn komision, dan lespas 6, 7 mwa, inn rann rapor, inn rann rapor la piblik. E finn inplimant boukou bann kiksoz ki vinn sanz destin, sanz lavi bann dimoun. Oubien imazinn, alor ki apre 80 bann ane, zordi nou lor enn plato de dimoun ki pe koze, zordi, zordi, seki li navran, kouma ankor enn fwa, mo panse, bizin met lanfaz lor la, se lagouvernans post-indepandans. La, lakestion ki nou poze, me ou pe poz mwa, si pa se enn mouvans ki amenn lindepandans, a kwa lindepandans finn servi? Wi, se enn lot deba. Nou bizin fer enn lot emision. Wi. A kwa linn servi, si sa ti inportan pou poz mwa lakestion, lindepandans, me 55 an apre, me ki sa inn servi la? E zordi, mwa sir ou. Moris, kel indepandans, pwin d'interogasion. Mwa sir ou enn zafer. Zordi, kan nou pe get sa vag dimoun ki pe kit pei pe ale. Right? Kan nou pe get sa degou, kan nou pe get dimoun pe gagn bann, nou pe gagn bann komanter ki pe dir, "Oh, plito ti les Angle kontign diriz pei." Souvan mo trouv sa. Souvan, souvan mo trouv sa. Tre souvan. Right? Donk, sa se enn blam. Egalman, ena enn mank de respe anver bann dimoun ki finn konbat, ki finn milit pou lindepandans. Apre 55 an, nou pe koz enn langaz parey. Me ki nou prodwir? Ki nou prodwir? Non, me ena enn fristrasion kelkepar. Wi, non selman enn fristrasion, se mo pe dir ou, ou ena enn sante Nitish ki mo, Nitish se enn bann dimoun ki mo tre apresie, so bann parol rezonn for, le group Latanier, enn sante zanfan militan, zordi dokter, zanfan avoka, zanfan tou. Me zanfan kouli, zanfan esklav, vander. Zanfan esklav, zanfan kouli, trafikan. Zanfan esklav, zanfan kouli, zordi, li pe touy memwar lesklav ek kouli. Sa se enn verite ki nou fode pa kasiet. Wi. E nou bizin rektifie li. Non selman vinn dir li lor sa plato la, me nou fer tou. Taler la, ou poz mwa enn kestion, kifer nou kree Kapital dabor, se pou amenn enn, the other narrative du mainstream media. An kelke mo, zis nou pe koz Kapital, donn nou enn tipe plis de detay konsernan Kapital, zot tiraz, kouma zot reach zot lodians, zot selman an soft mintnan. Selman an lign, e dayer nou pe relaunch ver le mi-oktob. Mo ti deza anons ki mo pe pran mo distans pou bann rezon personel, me paret ki le pouvwar pa le mwa ale. Ok. Right, zot pe fer tou pou mo reste. E mo anons zordi mo pe reste. Ah, ok. Donk, mo pe reste, mo plato alor. Mo pe reste e le konba kontinie parski ou kone, lalit pa selman kontinie, me li de pli bel ankor, hein. Ok. Sa mo kapav asir bann la parski sa kantite ki nou sibir, sa kantite, ou kone, Kapital ti kree dan bann kondision tre difisil. E depi nou vini, nou finn boukou, sirtou ki nou dan investigative, finn ena boukou bann revelasion ki dimoun pa kone, ki nou, bon, kan le mainstream media, li take over enn size, li vinn pou li. Wi. Right? Me nou finn touzour enn far dan bann denonsiasion, dan bann deriv ki ena. E nou ena osi enn lot platform ki apel Libération Maurice, e ki la depi 2017, ki ti kree lepok eleksion parsiel. E se enn platform ki li ankor la, li pe relanse li isi biento avek plizier bann nouvo ribrik kot lasosiete sivil pou retrouv li. Wi. Se enn platform kolaboratif ant bann diferan, bann ONG, bann asosiasion, bann diferan sitwayin angaze, kot se pou enn lavwa pou bann dimoun kapav vinn exprim zot, bann intelektiel, anfin, pou mwa, ou kone, mwa, mo ena enn gro problem ar definision intelektiel la, me bon, se bann dimoun kapav vinn veikil zot bann lide, e tou dimoun ki konn mwa kone ki nou pa pratik lasansir. Wi. Right? E mo'nn deza mem gagn enn lopinion dan mo zournal ki kont seki mo'nn dir. Donk, fine, sa, mo pa krwar ena pli gran prev de demokrasi, de liberte d'expression. Me vwala, me nou kone ki ena bann eseans, ena boukou kiksoz ki pou arive tre biento, e nou bizin la pou enn lavwa ot ke le mainstream media. Parey kouma an Erop pe gagn li, an Inn pe gagn li, e ena enn bezwin pou bann media alternatif pou kapav vinn dir laverite. Me zisteman, GRF Web TV, se enn pe dan mem mouvans, se Lavwa de san vwa, si ou trouve kot nou ena enn slogan, hein, The Voice of the Voiceless. E Rajen Vaiden, nou pa pou res tro lontan ankor lor plato, me avan ki nou separe, mo ti prezant ou egalman kom enn aktivis ekolozik. Eski ou pe parle enn pe de vo diferan, diver aktivite? Bon, mo'nn tre, tre inspire par mo gran kouzin, ki ou kamarad osi, hein. Se Rama, ki a enn moman, donk, li enn de bann pionie dan le militantism ekolozik a Moris. Mo ankor rapel sa, lekonomi ble. Tro ser, ti ena enn seri bann kiksoz. Me mwa, mo langazman, sete, dayer, kan mo ti anplwaye se Mauritius Telecom, nou ti gagn de award, National Environmental Award ek President's Award for the Promotion of Environmental Values, de proze ki mo ti sapote. Wi, ti ena mo tiel dan soz la. E nou pe koz enn lepok kot pa ti ena okenn sans, sa bann dimoun pa ti tro interese avek sa. Sa ti enn priz de konsians. Wi, me nou finn fer, dan sa period de dantision, seki zordi le mouvman ekolozik ete, e nou finn kontribie avek bann kamarad dan lager kont le proze de City Power, d'insinerater de dese, e mo fer resortir, sete pa Albion e osi La Chaumière. Sete pa bann proze kont bann personn ou bann antrepriz. Se pou kapav donn lasans a bann enerzi renouvlab. Mal konsi, bann la, la renouvlab, zot fer li, e nou pey enn pri enorm pou sa, tou kalite tit, tou kalite presion ou gagne. Tou kalite labeling. Wi, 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 sa nou'nn abitie, me osi, mo ti al depoze o komision François Odendaal, kan li ti vini prepar le plan Maurice Île Durable. Ena bann seri kiksoz ki nou ti dir, par exanp, le bezwin fer enn EIA pou le pei an antie, pou gete komie nou kapav absorbe. Bon, pou bann kamarad internot, EIA, se le Environmental Impact Assessment. Right? Pou fer enn assessment, pou gete ek osi kapav pas bann infrastriktir dan bann ka, parey kouma fer dan bann morselman UP. Kot tou bann servis, bann itilite piblik pas underground, ki nou kapav fer li, ki sak fwa pa bizin. Dan bann duct, kouma Wi, sirtou avek siklonn, avek sa kantite larzan ki nou depanse, sa linpak ki asfaltaz, tousala li koute. Donk, bizin met an plas enn rezo apropriye. Nou finn ti koz osi lor zestion delo. Konsians de bann nouvo morselman de nos jours, pe pran sa Wi, wi, me selman li selman pou sertenn kategori dimoun. E se nou koz boukou lor enn size ki tre tabou mem parmi bann ekolo, se ladekrwasans. Ou konpran? Parski le trwa R dan Recycle, reduce, reuse. Reuse, me reduction, reduce la, personn pa koze. Kan nou koz ladekrwasans, parski kan ou koz dekrwasans, ou vinn lennmi piblik nimero 1. Tou bann indistriel, bann corporate kont ou, parski bann la, zot tou koz krwasans. Me zot pa konpran ki lakrwasans, li touy lanvironnman. Ofet, bann la ki fer sa kou la, ou trouv ena enn greenwashing ki deroule. Mo donn ou enn lexanp. Ena enn mega skandal ki pe revele par lopozision otour enn proze enerzetik, le proze de Corexsolar. Right, CEB. Donk, se enn proze ki, mo pe dir, donk, nou pe koz anviron 30 arpan, dan sa rezion la mem, otour de stati Anjalay la. Kot, koinsidans, e pou met bann pano soler o sol. Right? Enn bann propozision osi ki nou ti fer, mo pe dir ou, 2010, sete bann pano soler. Mo rapel, mo ti fer enn emision, ti ena Patrick Assirvaden, ki se le chairman de CEB. Nou ti fer enn emision lor Radio One, kot Letan mo ti pe koz enerzi renouvlab, zot ti dir mwa, mo pa kone ki mo pe koze, parski pa kapav stabiliz sa bann kouran la, pena batri, pena isi, la, zordi, tou sa bann lezot dimoun la, vinn bann sanpion de lekolozi zordi, ou konpran? Me mo donn lexanp. Dan sa mem proze ki nou pe koze la, kot tou dimoun pe donn enn lopinion ou ena bann kritik pe emet. Ou ena bann partizan di pouvwar ki pe defann enn pwin. Ou ena bann partizan lopozision ki pe osi promouvwar lintere de bann lezot soumisioner. Me kisannla pe koz lintere piblik ladan la? Kisannla inn al sey reflesi, dir koumsa, si mo pran bann ler de stasionnman, bann parking de Tribeca, de Bagatelle, de tou Jumbo, tou bann shopping mall ki ena, si mo pran sa bann pano soler la, mo fer tou vinn bann parking kouver, e ki mo liber sa lespas osol pou mo kapav plante pou ki dimoun manze dan sa pei la. Kisannla pe reflesi sa? Kisannla ki vinn reflesi le sans, bon sans ladan? Ki fer dan enn pei kot later, nou pena boukou. Pena later pou ranz lakaz, nou tre limite. Mo pran 30 arpan pou met osol bann pano soler. Kan ti met li? Me zisteman, an oter. Nou travay ansam, nou liber later, nou travay avek sa bann sosiete la. Me se la mo pe dir, se sa bann inisiativ la. Me le problem, mo deranz non selman le sistem, me mo osi deranz tre souvan bann ekolozis la. Se poukwa ki nou deza an marz di marz. Rajen Valayden, c'était un grand plaisir de vous avoir sur le plateau, exceptionnellement pour la première fois dans l'histoire de nou bann emision de Nation Arc-en-Ciel ou À cœur ouvert, nou depas largement. Et donc, nou ti gagn approval, justement, de Armoogum Parsooramen ce matin, parce que le débat est tellement passionnant, li osi, li'nn les li anporte avec raison par tout ce ki nou'nn koze, e si li ti res la ankor, nou ti ankor ena ankor adisionel demi er tan. Alor, pou nou, se enn gran plezir. Mo dir larezi, ankor enn fwa, mo kone zot bien fatige yer avek sa. Mo kone vant pe kriye faminn, erezman, gagn set kari yer. Alor, nou dir mersi Keshini, nou dir mersi Pritvi. Rajen Valayden, le mot de la fin de votre passage sur le plateau aujourd'hui, avan mo klotir lemision. Allez-y. Bon, dabor, mersi pou lospitalite, linvitasion. Plezir pou nou. E la pertinans de sa radio la, li boukou pli inportan aster la ki avan. E osi, sa size sur Anjalay Coopen e seki li reprezante sirtou, se enn apel ki mo fer a lapopilasion. Al lir sa rapor la. Al konn bann detay ou listwar. Enn pep ki'nn egare, li ena enn rises extraordiner dan so lame ki li pa pe kone. Ou panse enn tradiksion li inportan parski li an angle? Mo panse li devwar bann lapres pou vilgariz li sou diferan form. Dan form bann deba, pran bann extre, vinn koze, e li merit mem enn seans spesial o parlman, kot kapav diskit sa. Sa, se enn vre omaz kan nou kalkile si, ki fer, ou kone, inn deza arive an Frans, kot ti ena enn deba, eski Tintin ti enn kominis? Right, se 10 an, 12 an de sela. Wi. Right? E ase. Wi. Me ki fer nou pa kapav pran enn rapor, enn zour, nou ena enn lasanble spesial di parlman, kot vremem bann eli vini, vinn inspir zot, rann enn omaz a bann tribin. Mo kone zot bien okipe pandan zot vakans, zot bien okipe, zot, bon, la parlman pou repran, right? Me avek enn lespri ouver, san ki get li san okenn partizanri, vinn koz lor, ke se swa SSR, ke se swa Anerood Jugnauth, ke se swa tou bann tribin, Bissoondoyal, par exanp. Exactement. Ben voilà, chers internautes, le débat est très passionnant. Ben, malheureusement, nou bizin met enn frin kelke par. Donk, Rajen Valayden, si nou bizin enn lot fwa lor nou plato, vous êtes présent ? Ah, bien sûr. Ok. Donc voilà, chers internautes, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci encore une fois et on vous donne rendez-vous à lundi pour notre émission À cœur ouvert. Merci encore une fois. Si vous passez à table, bon appétit. Au revoir.